le pese va me ai na ukia la ala ai luma lua i lalo ku i lunga pa ai do i se e maua mai se urupupa e ale o manga o fai aku aua i oso mase ako whina kurele maua Siva male fia fia, oso pakili maka vale le mukia, e ale o male ai ele manga o mia, se le pese va ve na ukia, la ala ai luma dua i lalo ku i lunga, ba ai o i se e maua mai se urupuka, e ale o nganga o fai aku aua, i oso mase ako fiwa kulele maua, siva mai le pese siva male fia fia, oso pakili maka vale le mukia, e ale o male ai ele manga o mia, se le pese va ve na ukia, la ala ai luma dua i lalo ku i lunga, ba ai o i se e maua mai se urupuka, e ale o manga o fai aku aua i oso mase ako fiwa kurele maua siwa mai le pese ia upuna o le pese a mataili tatou filoiga sa uni e taʻavale mai le mutia ia afai e te ona ia le manaʻomia i le tatou faamoemoe lenā vaega o le soifuaga ia ae tatou telei a matalia ia awa ina o tātou awepea ia le mua ma le whaasani i lo tātou te pausili ia ilo nanga le lei pule soifua ilo utu soifua ma so mātou wola ona ia leo le manatu ia o le a tātou le tātou vi inga lea o le atua ia tātou te peswhatasi ai ia ona taita ina vo ilea il ti akono ia isina te talo pupu tātou maftanga ni nei vaenga o le aso malau whaasau
lo mātou malua papa. Wana o e lava Yesu, so se mea mātou te iai, o a fo i mea umai o mai a te i mātou. Ua mauti noa, e te iai lava i a te i mātou e lea unoa. Whawhitaile alo o tunuu, ia mese o lau polokalama ma lau ofisa whaasare lau i nei vaenga o lau waso. Whawhitaitele lava tamā i mea uma. Wafo i a la sanga o i elo mātou wola. Ia, ole nālo mātou whaatua tuanga ma lo mātou taritonu, e te iai pia lava o e whaatasima i mātou. Tātou malau fio le amtaina o mātou wha moe moe. A mātou soa lau pule ma mātou wha soa i mautangata. Ia pule mai e oe o mātou loto, ma upu ma whauwhaunga o mātou. Ina ia o mātou ilo na tausi, lo fina ngalo mo mātou e mātou te maua ilo file mu. Wafo i meu wha le tonu ma se i mātou lau whanau wha ma ngalo mātou. La mātou o lenga lea ilo suafa Yesu, mene. Ja. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau Ole nā ua te ailangi le tātou whaaftai ma le tātou whaamua. Ia I le alofa tausi ma le alofa taitai o le tātou tapausili. Ia I loutou soifua ma so mātou ola. Ia ua tātou tini tau nuu mai e fo I le nei vaenga o lo naso. Ia a o whaanga solo ai au fuafuanga ma o tātou whaamue moe. E iai le teritonunga mawalunga o lau o unanga e ala I lau le itio whaalongolongo. Ia ma le tātou polokalama o le mapu maia I whalinei I le nei vaenga o le aso. Ia o lo ua Manuia atu, ia le iuleo, le si ufonga o le tae o fau, ia I whaasausauga ese I so se tafa o le lalulangi, ia o tō maua mai ai, le whaasaralaunga o le nei polokalama I le nei foi vaenga o le aso. Whaanga solo o tātou whaamoe moe I le so, ia, e momuao nau foi atu I le tātou otunu, ia le o sila mai I le whale le I o tu atu. Ua ese mai le vainga sa auto sila le menana le stato polokalama I le aso lulu. Sa tau wha uma o nato tato fale ia ma tavali pou le anga ua whaisi auto o mamao ia a le a maini se le ni whaile le il tato fale ia tato teo ia ia soala upule e le tato polokalama o le mapu mai I whale. Nei ar nā lau auto sila atu ia o le mana onga le nā o le toi ina ma le lo mtua. E ato le leile whale Samoa, ma toi tapola le lei, ia vali o na pou, whai malo na pā maa le naiti si latu iai. Tu e lo ma le pou o le fua toi ala o le fua le mele tu toi sisi ai. Ia, ai le lava o le ao o lava I mea uma, o le wha moe moe lau o lunga o le polokalama. Ina ia o ngatasi le winga o le ingoa o le polokalama. Ia ma tau alo manga uma o lana tāpenanga. Nā lau o mana ia le whale. E le taimi fo o whaanga solo nei aso le tātou mawhtanga, tātou o atu le nau o sisi latu nau o ia inu fo ai tutonu, ia manai lau lau, ia tātou te
whaasoa langa to tele tātou, ia awa i wai mai, awa le luna i mai leanga to tele o tau e to tasi au. Ia ai awa i wai mai tātou whaasoa, ia i to tono o le tātou maota lea, folau lea o tau sisila mai e o tu atu. O loo iai le manatu o loo Manuia i tu o malava o le tātou o tunu, so se tafa o le lalolangi. I me mea o tau whaafafonga ma maua mai ai, ma avea le neile i ti o, si ufonga o le tai au fau, ma au paanga whaafafonga, ia e maua iai so to a maalie, ia a ofenga iai ma ngā luenga i so se vaenga o le aso. Whaatalo whaatu Samoa, i le pa ia maua lunga o le tātou o tunu, mai lava i o nao se i o i o neiu, ia mai tūlanga o nuu mafioanga, ia o tamam tina mātutua, ia sa mai se foi o tupu mo tamali se ia o lava i le malosi o le nuu, ia mawhana witi, ia e whapea foi o na le whaangaloina i la mātou whaatalofa i nei aso, ia le pa ia mawalunga o le au whai ngāluenga tutofia le atua i whatawhai taulanga e fia, ia i so se tafa o tō whawhalele maluai, ia o nau le upu whaaola le atua malu na whina ngalo alofa. I le ngata foi lea, ia e whaalo talo foi i le tātou o tunu, i le whai ngā malo, ia maona tūlanga uma e pei o na iai, ia e pei lava o na whai atu e le whaangalo ina lava, ia loutou pa ia, ma loutou ma malu mawalunga, ia isa mātou upu whaatalofa i le nei vaenga o le aso. Asto na i le nei, ia aso sfuru ma le iwa whewali o lea, ua sfuru ma le 20 minute te ai le i tū la e lua, ia o le a ngā solo fo le tātou por kalama tāwhawhao, ma le mafuta i lunga o le ea i le nei aso, ia i lau por kalama tautua, o le mapu maia i whale nei. Tapena mai, po le asau taitai o e sauma oe, ia e tāte whaasoa i le nei aso, i le mapu maia i whale nei, mana tua le lapata inga, ma le tima inga le tātou le tio, ma le whisa whaasale lau e meise fo ilo au na whaatau waa, ia o le nā ua no whawhale e isa tu ia maa, ia tautua nā le vāanga ngana, tautua nā le vāanga ngana e meise fo ilo le whaaloaloina pea, ia e le isi sui whaasoa, ia le fina ngalo le isi fo i sui whaasoa, a o vaia tu lava la e le tala whea ngai lau whaasoa mai, ia a isi sila mai e le o avatua po o tā uatu, ia o lona winga o laimana o mia e toe fo mai le leilo fina ngalo, ia ina ia mawhai o na tātou pale alunga i le file mo ma le whea alfaninga uso, ia le tātou polkalama e pei o na iai fo i le nei aso. Me lea, tātou pese lea o lea la ua a mata o na o sanga i atu, ia e tali loutou fina ngalo, pei o na uwhai atu, ia o le asau se taimi, ia o na utou whaafafonga le, ia utustusinga o le tele la o pese o le a mawhai o na whaonga ina tātou polokalama i le so, ia o le a tātu, ia ma o tango e whaamatala ina atu, ai meise foi, ia le taimi sa pue ina ai, ma le whaatinonga o lea puenga o ia foi pese, ia i se tūlanga whaapitoa e o te manatu e te tau o no, ia i se tala le au na nene yaso. Whaafonga mai. Satau mateina etanga
O te manatua le pesele nei I le taimi na e mai e fo I stasi fo I o alo I longa o le tātou tunu. Ia o se uso matua fo I tutonu o le mātou no fo I le musika o le sunga e amalaisa I le sanga. O upo e whata waina I lo mafau fau o le pesele a. O aso e fia ai ma le aso e tangi ai. O le taua ia te o le mafau fau o le tuspese. Ia o lo ona I loa le lei ia matafeo I o aso ia e lua o le aso e tangi ai ma le aso e ata ma fia ai ia lava o lo whamatalaina I le toe whaafowina fo I lai nisi fo I o tama whanau o le tātou atunu ia e sele manei o fo I o tustu singa le nei fo I li pese ia I le pese lea I le taimi na ae mai ai ia ma whaalongolongo ma whaafonga ia le tātou atunu ia a o lea e anga I atu o le ata ina stasi o pese. Ina ua utaunu mai I tutono Amerika ma amtalia e tuai la utautua I tutono Amerika. Sa o tusi ai stasi o pese lea o le auto whaafonga iai. Ma o le amai ale pese. Ia ona taumwhai atuai lea o se talafo ia le au auna. Ia I tūlanga o lea pese. Taimi tu si ai a wai fo I la tau ia na fia I tutono le ngalue ina o le tapenanga o le nei pese. Ia e whaafonga mai iai le mamalua o tātou tunu. La
ala ai luma lua i lalo ku i lunga wa ai o i se e maua mai se unu pupa e ale o manga o whai aku aua i oso ma se ako whiwa kure le maua siwa mai le pese. Ia. O le tasini nā o pese o loo i tonu o lau siti luas furu ma le iwa. Pe o nau tā ua nau malanga mai nei Amerika ma mātou ai ngā fo i ma sia ma whanau. Ia, ma utu si ai le pese lea. O na po eina loa lea i tonu o le studio se tasi fo i o alo i longa o tātou o tunu. Lea la whai atu lau tana lea au wa au te iloa, o le toa tele o tau mātutua. E tau te Filifilia le tangata lea o le awha i e lau tala. Ai uala o na whaapito i e lau tala i le so. A wā o te taritonu, o le nei au auna. Ua i longa lana tautua. Ua i longa lana tausi atu nuu ma lana tautua lotu, ma lana tautua tangata i le tātou watunu. E ala i lana mea alofa. Ma o le tangata le nei, ia o lona suafa, o le sunga ia lori peniamina. E toa tele au tau ua whaalongo i le suafa lea. Toa tele fo i au tau. Ua au tau wa aitino i ai. A o le tala lea o le a uwha mitala i natu. E le o se tala whaitau ane ai. O le tala o le mori mautino, ma le mori mau wa ai, ma le mori mau mafuta. I le taimi na o saua i nei Amerika, i le taimi lea o le luafe, ma ele tau sanga tasi taruna utau nuu mai nei, ma tau mou mai i nei California, ma whailua i lo ma le uso, ma au mai e loana na whautuanga i a teo. Ua vā lau musika i le taimi lea. A whai meilan tala i a teo. Paitete. E le te tau ona e whaavai vai i lau mea lofa. Tau ona whaawau. E ofo i nātu na utaleni. Ta te ngāru lua e whaitasi i te toi atina. E lea i ele pese lea na uto whaafonga mai ne iai. Ona a ao lava na tā i nai. O lona mawhau whau foi. Na ai kia i nai le whainga o le pese. Ai pangalia. Walu alu le tā whao ngā tama. Ua whaafua sa i lava na tongi maila na ula. Ua whaafua sa i foi. Ona li liu i lona tawha ilangi e hangai i lona li. Ia ai tu ua ia le mafutanga i le neiso i fuanga. Mai so stasi o auto Samoa, sa auto whaafafonga i lunga o le leitio i le tu AP, i solo pi ano, ale nei ano i longa o le atunu. Samoa, tātou te whaafetai whaatasi i le atua o na o ia. Tātou te whaafetai whaatasi i le atua o na o peniamina. Loli peniamina. Awana ave ato atoa ia i le atua le tāleni. E fesoa soani ia i tātou, ma o tātou fo i anga waa. O le melea, e whaapitoa i nai lavala upolkalama i le nei aso i alofaanga e mamoli ai i le uso. Ma lotoa sole. Wata fiu e fefali wa i ta wha ilangi. Wata leva ai loutu mai. Wa amatali e fo un tale wha longo i lou leo ma lu tau anga whau. Ai whaafitai tele. Whaafitai uso, i le sui ngā una sa tātou sui ula whaantasi lava ma oe. Mai o lo mātou tiu i Manuia, ma mātou sao i Malia e ala fo i a mātou tāleni usu pese tu spese. Sa e sa pena paenea ina. I lau mea lofa ma lau tāleni. E le ngata i le whaafiafianga o soifuanga. A o lo whaafafonga mai le atua ma Filifilia e lo matai. Lau tautua a velenga e ala i vi inga o le atua. I so se whatawhaita ulanga nā whea oe. E ala i lo soifua tautua mo vi inga o le atua. Peniamina. Fo lau atu ia. I langi mani noa e pale i auro.
e whai totoa I pēnina. E whola I mati o ata e peo upo le tuspa ia. Tālo whai. O le a tātou leto iei whaatasi whaafia fianga. O le a mātou leto e pepese atu I vi o le atua a o e taula moa. Ai alu ia I le langi. E te lua whaiwhai li whaatasi matavita. E vi atili ai pea I a ngelu ma le atua soifua. O mātou alofa anga u soe e le ngalo oe. E le mawhai o na ngalo oe. E te usu mai pea I tutono o mātou mawhau whatu spese. E te tali mai pea I so se vaenga o mātou whainga leo. E mātou te langona ina pea lo I u leo malu. Manuia lau malanga atu I le langi. A vea fo I le awa noa. Mātou te avatu ai wha mawhanu whananga mwha maisenga. Wharitua I a mona, ma le nofo a alo. Ai mese o le pa ia o ainga. Sunga I rito ina, ma le wharitua, ma le mamalu ese o le ainga. Tātou fina ngalo mali, tātou loto mali lia ia, mautou fina ngalo mali lia. Ua whaia lava le pule a le atua. Ai tātou te whaafitai ona o peniamina, loli, peniamina, ma lana tautua. O le moa sa tātou whātau moa ai. Ai ar soifuanga o tangata, ma whealu minga o tā leni maangava. Ma moli atu, le nganga whaafitai tele. I loutou lango sua ina, o le uso, a o iei le soifuanga. Peniami nae, o le uso sa pele. O alofa na. O mori whaapitoa atu ai fo I alofa anga, o le sunga I le whaatono o le leiti o, si ufonga o le tai au fo. Ma le ofisa whaasare lau, o le tai au fo I tutona le Ayo Long Beach, California nei, mo lau sunga. Ai maise oil fritua, ma le ainga whaamau. Whaamalu ane ia e le atua, o na apa au wha maise. Na te tafi e sea lo I matamalingi o le whaanoa noa maritangi. Ai tātou ori lo loto au a ua I le atua o ia. Ia manuia lau whaasausaunga Samoa. Tātou whātou whaatasi I le au na I longa o le atunu I le musika. O le sunga I a loli peniamina. Manuia al whainga malanga usu. Tai nātu le peselea.
Ia whaftai, o leo te wawa i atu i le whaai mai stasi o sui whaafonga o le tātou mafutanga i le so. Ia le na tūsia, ia le nei pese e pe o nautou whaafonga mai ai, e moni le lei o le sunga i le tamato ina whiwhiau ia mamae. Ia ai o lona whaano taina, ma lona to e whaato toa ina se ia o lava i lona usunga le sa autou whaafonga mai. Ia o lona i uleo le na. O lona si ufofonga vivi i le na i lona atua. Ia o le na lawa e whai mai na upu whai mai e o le uo ia Yesu. Ua malama foi o ia i le la whai ngā uo mai Yesu. O lona winga, o le fo ia Peniamina i le langi. Fo ia malona i loa o loo whaatali mai lana uo o Yesu. Mai le ais tasi o le pa ia maulunga o le ufai ngā luenga whai whiau. E ave se ina le tala ne nei le ufisa whasa le lau ia malo tangata whatau wa. Tele nisi a nganga na whanau fawina ona o ngā luenga Peniamina. E winga i ona tamatama i lima. E winga i lona mawhau. E winga i lona si ufufonga. Ai palela i ona winga tauanga whau ma leanga malu. O le ala lea e wha ngalonga tā i le uso. Pei o nau whai atu. E o ola wafo i atea. Ua tatu matoi tilo i ta wha i langi. Po whea ea a tatoe wa ai atu. O tū mai ai. Ai po a whea foi a ta whai atu i eiso to mana onga e winga i sata pese ua uma ona tusi. Ai a apaifo na tamatama i lima i lana piano. Se i ona wha a toa mai mana onga o le tuspese. O le melea. Ia, tātou maali lie. Ua lava fo i tātou mo ia malana tautua. Se i alu i lona atua malana ubo o Yesu. E wha umai lona fia. Ia matapena mai e nisi vi inga mo tātou ia tātou te sauni atu. Ia mātou te toi a vatu foi, wha maa whananga ma wha mai senga, ma le wha malo si au. Ia te oe le tina mawhitia ma le whanau. Ia anga le leile atua. O a toi taimi o te toi. O le whaato whaatu ia te ia. Ia wha maisi atu, ma pai atu le anganga wha maa whana o le atua. Ia wha pia foi le sunga i toi ina, ia ma le pa ia o ainga, sunga i wha whengainga. Tau ia te ia ngai aile nganga file mu o le atua i tutonu ia i tato uma. Ia e tele au pese le alavala ua o tali atu i mana onga o le to tele o le tato o tunu usa mana na o ia au pese. Ia aia o lea sa o whaataritari. Se i uma o na maa whaato wha malo uso. Ia o na usau roa lea e au wai atu pese uma sa maa ngā lulu e whaatasi ai. Mana toe tai nai. Ia ma matu ai tō te whaafonga ai. Mai leise pese o nei pese na maa ngā lulue ma whaatino ina lona pu eina e Peniamina. E le aiso na la unga tā ua o iai tutonu. O le melea, ia Manuia tele le whaafonga anga le tātou o tunu uri nei aso. O le whaingala valea o le soifuanga. O lau lea whaasoa mo tātou i whalinei. Ua usau se i avatu mawhtianga ma tūlanga ua o mai. Tātou te whaasoa ai. A o lea ua uwawa i atu i lunga o le tātou swing. Ia o lea ua amata o na amai au wha maise, wha mawhanawhana, wha malosi, ma lea nganga wha awhitai a le tātou o tunu. Wha talo wha tuai i a mawalunga o le tātou o tunu u mwhai o na ngāwhuta mai i lunga o pēa o le ea, ia ma le tātou o fisa wha asara lau malana au nanga malana tautua. Me lea, lea iei i lātou o lea mawhuta ma mao mai ai Samoa. Lo mātou tu malo pele i ale pata, ia, wha malo wha whitai uso le mawhuta mai, ia wha whitai e teritonu o lo mawalunga pele anga li lei o le atua i lo tātou valavalai, ma lo tātou vai i vasa ma maila e fia, ia ona o wheau ma tiute, ia e meise fo i o le tātou tauawa mea ina, ia o tātou whinga ngā sa iri ngā malo ma tātou ati nae o tātou tu uaile atunu. Me lea, ia, tā tātou pēr tātou pese nei. Me lea wha tālo whātu ia tapusoa, ia mā lorso i fua Manuia, ia tuatau mua, Molivanu, mā lorso i fua,
ia whapea fo ia tō Tanielu, ia ma longo misiluki, ia whapea fo ia o soli, lale, ia o lea olo mafuta mai, ma lo le soifua, ma lo fo le tāwhawhau ni nei aso, ma le tātou mafutanga, ne ua utiutilo atu, ia toe 4 minute, toe 15 minute o na tā leo le itu lai tolu. Ia, se i tā atu le pese lea, o le pese lea, whaurutala ina wasa ili mai le ali, wasa ili mai le ali, whafonga mai. Tatou manatu natu, ile sa ili mai o le li'i, ila na whanau ia whaasau ina mai ile fi. O le whaailonga ina se tasi, i tofo ngā satani, na i o uso e ia lava pea le ono sai. Amu ia se ua whalongo, i le upu matalia ina, ma avea Yesu mamatai i lona ainga. Le ai se mea e popo le ai, wa uma ona whaasino mai, o ia ole ala male upu moni tātu te ola ai. E nau mai lo uloto, sa awhima o mo'o, palataiso, ole no forma, ole sa uloto. E nau mai lo uloto, sa awhima o mo'o, palataiso, ole no forma, ole sa uloto. Tasi na o tustusinga foi, mas tasi o pese foi. Ia sa tu sia lava i sio ulima vai, ma sio mafau whatau wa. Ia e sa matango fia, ia le mamolinga o lea foi feau. Ia e ala i le tau mawhai mai a le uso ua malanga nei. Ia ma mawhai ai o na whaatinoina i tūlanga tau album, ma CD fo i e pei o na auto whaafonga, ma auto silafia ina i lunga o le ea, ia maso se mea tau te whaafonga ina ia nei pe senga. O le whaasoanga lea e whai atua le
au nei dine yaso ia o le whaasoanga e winga i le matalasi o le soifuanga o tātou iai. Tō tele nisi whai mai le lantou tala mai mau o le ola pe ana le oti. E pe i whapena le sai o nisi o tātou mai mau le ola, le olanga pe ana le oti. Ai o le mea e te tau o na tātou i loa. O te tari tonu o le whatautonga le atua mo tātou ese mai le mele sa afi e tātou. Le ala e whai mele upo le pese le nte atu nei. O le parataiso. O le nofuanga sa o loto moni ale na. O le parataiso. O inae maua il sa o lotonga moni o e maa. O le lalolangi lea tātou te iai. O le lalolangi tapena. Tau te ola ai matapena i tātou umata i tō tasi. Sauni e alu i le mele e whai mai e le pese ele na umatu nei. E alu i le parataiso. Sa o loto ai. Ia. O le whaasoanga le tātou le tio i nei yaso ma whali nei. E matango fie pe a whai e te sila fia i wholama i ate oe. O a ngā luenga le lei ua uma o na e whia. Ai ua uma lo fia whai ngā luenga le lei. A o whea fo i le mea o alu lo whai ngā luenga le lei ngatai. Ai pe whape nā fo i le whina ngalo le atua mo lau whai ngā luenga ma lau whai ngā luenga le lei e whaatapu laa mai ai lona i tū e pāpui pui ai. O te tari tonu la uia e le ai. E whina ngalo le atua. E te whaasoa mai o whaasoa atu. Pe o le upu fo i lea le ngangana to ina whailaunga. Ia e au mai a watu. E te whaasoa mai o a watu foi. A o whale a e whai ai. O le winga lea o le tātou o tu nuu ma le si o lea o le no nofo whaale a inga. E le ta tau wa iso o se Samoa o na ave sea mai a te ia. Po o le na ua e nofo i lo whale fo ngā whale wha. Po ua e nofo fo i se whale e ti o ata mai a lalo e tau i se whea o le ngā o le luma nai o aso nei ma le tūlanga o iai le a ngai luma o le soifuanga. Si whale a fo lau a le i o tu atu. Nai no foa vala e ta ilima lau papapa wale me ia whaalangolango le lei e to ina e nofo le lei e me whai maila na tala i a tātou. Sina lau a a e vai atu i ai e pe e le fe alofani vai e tu wai le ipu lau moli e si to ina a e se i tautala mai ma a maila. Le whale a le i o tua. Le whale a le i o tua. Samoa. O le nā, o le toi whawhango le nā le tātou le tio ma le polokalama le mapu maia i whale nei. Tō tele o tātou nuu i Samoa, la e tate latu o tawai e moi a ua up to date le whainga o le building foi lele ua whai whale umau a inga whale apa ma whale pālangi. Ai ese lo ta fia i lo tawai i nisi o a inga. O lo o tū pe a lato ua folau. Ia matoe teu wina i lona matango fie o nei ai aso nei. Lea la i lea folau lea e tau te whaafonga mai ai. Le tau te sila mai ai. A o le tau te whaafonga mai i le taua nau a le polokalama. Samoa. Mapu mai i whali nei. Au mai i whali nei o mawhitianga. Whaasoa mai. Le whaasoa atu le li tio i mawhitianga o le li tio i le nei vai tau. Ia ona o se tasi o na ao ngā, ma se tasi o whai ngā luenga le atua, e le mawhai o na whamatala ina, le maua lunga o la sanga na o i ai lana taupatinga, ia e ala i whamanuianga le atua, o whale a. O whale nei ana maua i le mawhitanga lea, na mawhana fo i le mawhitanga lea, leanga sa whai a i whale lea. Tātou manatua pe ina le whale lea leanga o i lama Samoa na tātou wō mai ai ma le alofa lea ia te i tātou. Le alofa lea ia te i tātou e le mwhaion. Nā fua mai le whale lea i o tua. Le alofa e loa e le uso e mātitiva whaatasi. E fia ai whaatasi. O le a le mea e whai e sitoi ina masilo o matua. E pepese fia le lotu i afi. Whaafesa ngā e ti ngāna o le whaari fu ulu. Ia.
Taula se taimi tā atu ia stasi fo i o pese fo i na mausuina ma le usu. Ia so le mativa. Aso le mativa. Whaamatala i nai fo ia le tūlanga fo i o lau fo i va ai i si o fo i tupu mai ma si o manga na o iai. Sa ova ia lava si o tatama ia o le whainga lea na whaia ia a uia ma na i o uso ma si o tua whawhine. Umaloa lava le me ai o le fiafi wha poto ia whaia si toi ina le lotu whai taula na tusipa ia tau ma whai si toi ina e launga mai ia a o lae va solo ma whau ngau kamasase. Lea la ua o mai i le taimi nei. Le anga le mema na ia o le mapu mai i whale nei. Le whale le eiso na whai totoa e tatala ona i tu whale ese te sauai mau maftianga. Se iso ala upule. Se i o tātou fōfō manu aina ma fōala me aina. Mapu mai ai whale nei. Whaafonga mai le pese lea. DJ Male
O lau le nā whaasoa mai le fale lea e tū mai o tua. Fale na fafoa mai ai lo ua langa. Le leile fale le tū mai tua o le na ua mai atu na ua si maa. A o le fale na ua mata mai ai au. So le. A ka oko ka ki whaalongo aku o le a ko uru mai o ka iwi aso vātu le whaafonga anga le atu nu. Ia i le patu o maa. Ia masi mōli tū e tau sue ni popo e whaatau o se karasini a wale a fiafi. A o ina tau mawhaisi toi ina masilo o matua e whaise kuka inga ia i se umu ulu po se saka taro foi po le ase e pe e tate nofo mao tawai ai. O le mapu mai a i whale nei. O ina tau mai ei ma Manuia ia. O ina tau mai ei ma le whaasoanga le nā ua e ai le taimi nei. Ua e sapi i Manuia. Na e amata mai le mapu mai i whale nei. Whale lei tu atua. Sa e ta oto ai ma whaasolo solo lo ma fau sa lilo i o manatu o le ae o atu i Australia. O le ae o atu i New Zealand. O le a o mai fo i Amerika. Po whea lava so o se tafa o i tatou uma. Na ola ma whaafai le mai o tātou o langa i Samoa. O soe, o le taimine nei, tātou talatala noa i le mātango fie. O le foafoanga le atua na tuu i lo tātou o tunu. Le foafoanga le atua na tuu i o tātou ta māma o tātou tina. Whaafai lele i nā i tātou au wā le lumana i o aso nei. Mapu maia i whale nei. Au mai i whale nei, Manuia tā whaasoa ina ua iai lo witu langi o ea lalata iai, ma lofo i tu langi o nofo atuai. Ese le mānai. Tau te whaasoa lava o na tātou manatua ai lea o isi o tātou uso a tangata. O loo whaapena foi o na o ia ma mo mia le fisoaswani. Mai whea. Mapu mai i whale nei. Ia. Ta ina atu si speselea e whaafia ina ilo tō mamalu whaafitai mo i lātou o lea tusi whaafeiloa i mai ia mo le tātou polka lama o le nei aso. Lea lava ua whai atu. E tatala ia tūlanga o le tātou polka lama. Ia ini tūlanga o ia ilo tātou o tunu i lau whaafonga Samoa a whai o ieiso mana onga whaapitoa e fia mamoli a ieifo i eini o walofaanga mo se aso whanau. Ia po nisi fo i tūlanga whaafia ina, ia po sau au whana fo. Lea wanoa lea, mapu mai i whale nei. Au mai i whale nei tātou te o whaatasi e mamoli lau au, whaamawhana, whaamalosi, ia i le o loo mamoli whaapitoa iai. Nui ia lau whaasaunga lea tunu ue, tātou sauni atu fo i molea so saa tae ao, tātou i nei Amerika, ia o tō i Australia ma New Zealand, ia taritonu o lea ua whea ngai o tō matapo inga ma sauninga o rene yaso. Io e se i tautua nā, ia le whea au o lo fola, ia whaine nā ma whaasiringa malos, i lo tōpa ia ma lo tō ma malu. Ia a o malo lo ai ma mapu te isiane i whea au ma ngā luenga, ia i nāfo ia tunu o lo o tō nopia iai. Tātou pese lea o le atai nā tua wā, tātou whaasausonga ni vaenga le aso. Ola o pese o te taofi o se manatu so e whangu lama tanga i ile meli male susu olo o ta whea atu ile atu nuku i ai hulu tuana i ta isi pe o le na upu e moni ua tele tau sanga na ta whea i isa vai i le lama Olo o ia i ona pine wha amaru Le ai ni whale ua na o papa maa
O le tangila a le pumate Si o ua tunu e manatua Salamo ina ne ito e to asa mai le atua Ia manatua pea le tsunami I le mata utia o le mea sa tupu Alanga o tangata fia ola Le nganu lolo ua le longa upu Ma ai le fea ngai ma le atua pele Ua na ona langi langi upu O le mata ngofi o soko mamako molo na susunu O le mata ngofi o soko mamako molo na susunu Ave mai talo lele anga Tufa abau bau atangata Maoa elefa amalingi toto Kule ile o la male faita anga Fe vai vai a ifo inupu O a inga ifanua masuafa O nisi o fai fe au Tua pa upu ile anga sala Ia mana tua pea le tsunami Ile mata utia o le mea sa tupu Alama o tangata fia ola Le ngalu lolo ua le longa upu Ai le ai ma le tua pele Ua na ona langi langi upu O le mata ngofi o soko mamako molo na susunu Ia mana tua pea le tsunami Ile mata utia o le mea sa tupu Alama o tangata fia ola Le ngalu lolo ua le longa upu Pa ai le fea ngai ma le atua pele Ua na ona langi langi upu O le mata ngofi o soko mamako molo na susunu O le mata ngofi o soko mamako molo na susunu O le mata ngofi o soko mamako molo na susunu Ia le nā, o le pese le nā sa tūsia I le vai tau tonu a le nā sa le I umi a nā luatu le pese le I tua. Ia, ai tutupu mai loa mea uma vaila I le tūlanga foi le o le peiwela o stasi porka lama le iti o le tau o le fasa le vale ai tau no. O mawhauwhaunga wha atu pese foi le sa whautua I nā mai tau ma nā taimi. I le whana e mai o mea ia e wha upu e tātou o Manuia. Ia, sau a Manuia ai liliu ane ia le nā o lo tau talala I eire tu spes. Mai ele I wha pia fo ia na ele I pine ia le alanga wha tu spes. Ain tau nu. Ai na tau nu ilia. Tau nuu mai a I le matua la ngona e le atu nuu uma o Samoa mawhatianga. Melea, o le mawhauwhaunga wha atu spese ma le ngā ruenga wha musika. E le aia se senga ma le tāpenanga le whiwhi au e tāpena I nai lana launga ina ia o lo loto I loto ma nganga wha longo I lato umai wha longo I whi au fola le au whai ngā ruenga. Wha penale nganga wha atu spese. Manatua, e whanguasia lea ua utou sila mai o lau te uatua. Ua le na o se sua vai o iai tutonu. O lo o iai ma le tatalo I tutonu o le nei sua vai. Ia lo faina e le atua ia whamana le sua vai o le asia. A walo so I fua malolo ina le atunu ue. O le tatou atunu o le atunu e tatou te whea ngai pea ma tūlanga onga o le soifua malolo ina. Ai paulava lea o le mea tātou te tō manga I ai. Tātou te tō manga I le ngata I fua la au, o vai maala ese o tonga fitinga. A walo soifua la au le lei, ma so wala malolo ina. Melea, mana tua lau asia, mana tua lau fangu asia. A whai ele I maua sau fangu asia. Sa ili ane I a I lato uma sa use taimi o watu ho I lea o le tātou telefoni e pe o na iai I a no foanga whaapitoa. E iai la male whautuanga le tau whai atu. E iai fo I mea I o ta tau whaalongo atu tau whele le mai tua atu o tātou talanoanga ma le tātou whaasoa I whali nei.
E fōringa mai whai mai e confuse te tō tele o tātou i le tau o le vai. Samoa e le mawhai e le si ufafonga o le tai au fōu o na matu i a te oe ni mea le mauti noa, ni mea tu ufesilingia. E uma o na tapena masaili le leitio ilo na mana maanga o mea uma. Ona whātua avaturele o lana tautua au a o e Samoa. O le melea, ia, a whai e toi fia mau le whaapulanga atiri, ma fia mauti noa e le fesilingia e lo mawhau mea uma. Vala au mai inu mela ia o le asau se taimi o na wha ai loa atu lea. E mene tuala o whanua sia, tau vā ne ai ia inga o le awa uli, sta pena tuai, ia mo malo longa o le fiafi. O le pese lea o le a tainatu. Ia, e mamoli whaapito atu ai, ia alofa anga o a unei, ia malau to lua, ia malau whanau, langi, ia malau whanau. Ia isi o uso ua whai ilangi le whaulanga. O le pese lea, na utusia i to tono le studio. Na utusia i to tono le studio. Na fisili mai lea o ia i ate au. Lea lea wingo le pese. Tangolo le wha matala i ate ia. Whamelo lea mana ia. Le la lau tō whafonga iei. Na tuu ato atoa fo i ei lana mea lofa. I le tā ina o le nei pese. O te au lofa wha apitoa atu ai. Mo oe le uso. Ia ai mese o siau to olua. Ma siau to uainga. O le launga o ngaonga o le nao mawhaufunga. Se ia vangi le mawhtanga. Se i toi whaatepa, oe le tina ma oe le tama. I le alofa o le atua na fausi ai le langona lea o le alofa. Tēnā, a whai ua ngalo upo o le amatanga. Toi fo'i i le atua e whaamanatu i a te oe maa. Toi whaamanatu i a te oe malau a wā, oe malau tane, oe malau o. Le tā ua o le mawhtanga. E o sia i upu, a o whaafofonga i ai le anganga o le atua. Samuelu.
leanga o le atua o le ai. Mapu mai la ia I whale nei. Mapu mai I whale nei. Aua o ina e tātou te iloa inai. O Samoa. O le isa la elu lona lua lea le atu. So o se mafutanga e pele I loto manganga. O le mafutanga na o lo iei le atua. Mona, male whanau. O alofaanga na. I alofaina e le atua. Le whaingo fie o na tatala, o na momotu, o na whaangalo, o na whaatea. Ai a watu ia, e whai mata pulu I a te oe I teimi le taunga mari. Mona, o lau mana mea ma lau peli. Ua I luma o le atua. Lo atu nue sa moa. Ia tonu foi o se avanoa le la iona o sau I le litio. E ale le ua unanga lau si ufonga o le tae fo. Se I o tatou whaasoa ina e ala I whale nei. Le matango fie ma le lanu auro me alofa le atua. E ao ina o tatou felingi ai, ma fe mulu mulu ai, ma fe tufa ai. Ua lava teimi o lo tatou fe upu ai. Ua lava teimi o le tatou fe furitu ai. Ua lava teimi o finaunga. Ua I le teimi o le tatou fe wha o ai. Wha mawhanawhana ai. Upo o le pese lea e tau te wha fonga mai ai. Toi liu ma toi va ai upu na whai le amatanga. Aua o oe ma tu mau le alfanu. E sili atu le nā nei lo auro o lo tatou lumana. Fausia faatasi le nā la mona. E o se mafi musa e sae loa lofa. A matu fai matapuru, mawhana I lau a fionga. Leitioa, le tupu o Solomona. Fausia faatasile na lamona. E o se afi musa e sai loa lofa. A matu fai matapulu, mawhana I lau a fionga. Leitioa, le tupu o Solomona. Ia lau whaasau sa sa moa. Ia ole mela le maua le tau whaataua nau. Ia lea laua o tapena ina le leipea. Ia le ai le manatu mama I lau whaasau sa. E maua lunga le whaaloalo I tatu o tunuru. Tau ia ina ia o ngā mawhauwhaunga o mātou waenga tuspese. Ia mō mawhitianga ma so o se waenga ua noti ai tātou. Ia ili nei vai tau le whaingo fie. Samoa, o le matango fie tele o tātou. Pe a whai e malama le lei tātou I le tūlanga tonu ai te tau ma ono me ai tātou. Ona ua tātou o mai I nei ua filongia lo tātou alofa ma lo tātou loto tasi na tātou o mai tātou mai Samoa. I le whelanu wa I o me ese. Ma ua whapena lava. E le aila I le ufai atu ia le au auna ma le polokalama fo I le leanga. Le ai e le leanga. Leanga I tele mea leanga e whanau mai ei mea le lei. O mea leanga fo inisi vaenga o le sona na ea o au ina I mo le lei. Au le mele turi mata ngau ele mapu mai I whale nei.
o le tūlanga tā ua fo le tau ona e loa ai, le mea o loo e iai. Pei o le fesili le na mai le mata upo a le tuswheta waso i lisi vai aso le tatou mafutai. O a mai lau nofo. E whaasino i le whaasino i le anoa whale o le mele tu watu i o tua. O a mai le tūlanga o e mantua pela un nofo sa iai. O e mantua. Ioi. Ia e whape nāfu i le nganga o le tātou polkalama wha au au. Ia o tātou i loa o Samoa so le lava o te whai atu. E tangi a le pō mate. Ma e whasa le vale. Ai tau nuu. Ma o lea fo i whai atu ai le polkalama le mapu mai i whali nei. Au mai. Sau ma o i nei. Wha o ngā le taimile nai te type mai ai ia mea se uma i lau whaasoa. Whaasoa mai. A whai o e mana o mia si te talo. Ia, i tō tele whai whea wale mafuta mai. E me whai anu ta whai atu whai whea ia te talo mai ta mā. Mo le mana o ngā le au mai. Ia, o le ofisa whaasala lau nei fo. Ia, e iai fo ona tō whinga whai lotu wha pena. Au le anganga maua lunga le o le polokalama o le mapu maia i whali nei. O le whale le nei, lea i tu atu i utua. E leo ni su e ngā tala e whai ai. E leo ni furi tua inga e whai ai. O le whale au mai ai tu langa o le tātou whaasoanga. Tā oso ai oe, ta pena ia. Mo le tāsa iri ngā rumana ia o tātou wau mau ai mā tātou whanau. I nei e tunu. Me lea, ia, tātou pese lea e whaatoa fi le mua i fo le tātou mafutanga. Ia lea fo i o muwawa i atu i lunga le tātou screen lea o mafuta mai nisi. Ia le sunga ia senga seu. Ma lo le whaafonga ma lo fo i le mafuta mai i lunga le tātou mafutanga. Ia whaapea fo i a sunga ia anga waa le asapai. Le asapai. Ma lo soifua. Ia whaapea fo i le sunga ia Francis Siose ma lo le soifua sunga fo ia Filomena Whamanatu ia o whaia ia lua tutu ma lo ia o le iati resa Ioane ma lo le mafuta mai. Ia, vai, o lea lava e va i atu i au tau lau fafonga fia ma lau tau sangi mai i le tātou polokalama ma le mafutanga i lungo pēr o le ea. Ioe, o le winga le na, ai tātou whale le itua. Sau e nofo mai lesi nofoa le i au tu atu, ia, ma wha soa mai. Ha soa mai se mea o e mawhati ai, o hafo ini tūlanga o... Lesi mea tā ua lea o te fia talanoa iai. Le upu leo te whao ngai natu i lau whautuanga o le vātangata. O le tūlanga fo le leo whale whai ngā ruenga. Ia a e loa o iaise so usu a Samoa, po so tua fine a Samoa, po se tama Samoa, po se tina Samoa. Au e te alo mamau. Alu iai e whaai loa iai, whaafetai i lea tua o le, e iai so uso, so tama, so tua fine, Samoa o iai tutonu le nā mea o lo e iai. Le tā ua le na, e uia o le tātou tino nofo, e mai sa tātou le ia tunu mamau ne tātou tino nofo au mau o tuai. O le nganga fo ila na o le mapu mai i whale nei tūlanga o polokalama ia e tātou te vai i lunga o pēr ngalu o le ea. Ua manatu lava le si ufonga o le tai au fau. O le wha moe lava i au nanga ese nei. E iai le matawai e tā o wha iai. I le winga tā ua e tasi. O le longo pui ali. Ai le o le longo pui ali i le atunu i ro tātou whi ai nai. E le longo pui ali i le atunu i le tau wha leanga i le isi le iti o wha saralau. Le isi le iti o wha saralau. Le alava ua avatu manino a upo le au na vai. O tātou o le uso. O tātou o le uso. Aua i whaatau waa i a te oe le vātangata. Ia whaataua le tāua o le mā o le isi Samoa i le isi Samoa. Se mea ina amata ngō fie o lo whaafafonga atu.
o saunoa mai pe tautala mai se tamai titi o si alu toto ia te oe ini upu e te le i amana ia o ni upu nai fai mai ia te oe mai fea i le amata e oe le tūlanga o le amana ia i amana ia tangata uma mai se o le tātou o tunu si o tātou o tunu ue le o se tunu ue to atele pe u foinu mela o nei tunu tātou te nofo au mawai ai loa lo tātou o tunu i le melea o le tutu whaatasi, whea alofani, ma whengalenga le ai. Ia, o le nā, mai le tele o whaasoanga o le watu i whale nei. O le ai le i asi whaasoa se tasi so le au mai le ana, o le whaamanuia mai ama, ia, whaafitai a whaifo i le isi whaasoa, ia, i li ai a se mea e a whai nei le nā, whai a ona tau whai atu le au auna, ia, mō tō langa o le tātou polokala ma wha ngā solo. Ia, ai whai mai fo i lau tō whautuanga. Whai fo i tō te whaalongo mai e pā o papa se tala a le atali i a le au auna. Au ane i po ia whale olo i le meo i le tātou malaiwa a lele i lo whina au mai i luma ma tātou whaasoa. Uma fo i ia o no whai atu lea uso, ia tina, tamā, ia wha mangalo mai fo. Whai vai, ese le winga tā ua e maua mai lea. Mapu mai i whale nei. Pese lea tātai nā tumo tātou. O le pese lea, ia, o le Samoa matala. Whaafonga i upo le pese, ma le mafu anga na tūsi ai le pese. E le o le whana e mai o Manuia, a o le vaai, pe tua i whea Manuia nei. O le taimia e sawe Manuia, e folo mai ai tua mao na tofutufonga. E folo mai ai tua mo na fita uli ma tūlanga whapena. Ia e whaafonga na leo le whaamtala le tu spesiale winga o le mawhaufonga. Samoa matala. Tēnele mauna sanga, ua sui i ai Samoa malona tūlanga. Ua ki i luma le taimi sui ma le aso whai mai ua Samoa la la. Oi tālo whae i le whaakamana, ma le tō whapoto lele ua vana. A vanga i le vaai ngau mata, i le oa whaatukuanga sala, lele ua taitasi ai lotu, i aso saini si a fio anga. Ai Samoa lo whaavai pele i tawhea i le au o le vasa. Samoa matala, Samoa matala, Samoa matala, Samoa matala, Samoa matala, Samoa matala. Sui lei tua tātale, sui lei tua au ngala e whewa i ai o tangata. Whamanu manu mai o le mau atu whale ma i le tala whātai o le tauganga. Fasanga i le sani, pale whaatosina, i kulisi wheo aki. Whaasolo atoa asosa, i ngā luenga ale au tūkiama. Le asosa o tāpua i ngā Samoa i le atua o natama. E leo mai saina e la mea i na Samoa mai i le toasa. Samoa matala, Samoa matala, Samoa matala, Samoa matala, Samoa matala. Samoa matala. E le alo i se ata o se la au le leo ma le mau ale tama e whakasa. E le ai se le anga o suinga te tele ai na o le nei mana tuane i le tofa. Tau sima malu aso sao au tapua inga. Tapuni a bisinisi o mea whaatosina. O le aso Samoa o le atua, o lo o whaavai ai Samoa. O le atua lo malua papa, o lo leo leo i lo si o si o mama. O le whenga inga lea sa o sia i matani u whenga i male ata. E le alo i se ata o se la au, le leo male mau male tama e whakasa. E le ai se lenga o suinga te tele ai na o le nei mana tuane i le tofa. Tau si mamalu aso sao au tapua ina. Tapuria pisinisi o mea whaatosina. O le aso Samoa o le atua, o lo whaavai ai Samoa. O le atua lo malua papa, o lo leo leo i lo si
o si o manga o le fea ngai ngale sa o sia I matani o fea ngai male ata Samoa matala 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 Na o tamatama I lima le na o le usoa au ona lea ua alu nei le langi. Ia le sunga ia Peniamina loli. Ia o lana lea sa pena pae nea sa fai ia mātou ngāluenga tusi faa tusi pese. Tu mailo ia maona tamatama I lima sma lana la au. Ia le nā la o tau faa fonga I le o atu o le fe au. E tā ua Manuia, e le whapefo I tātou te whai atu e le anga Manuia. A o lo tātou I loa e iei le mea o lo muri mai. E ta pena I tātou I Manuia ia o tātou iei. Ia tono fui o le whafonga mai le whai ngā malo. E le I ia o na uma le ao ngā o la unga o nei pesenga. E ao ngā fo I mo le tātou whai ngā malo. Tātou te toe tilo, ma toe tiu mata le upenga, ma tātou toe vaai. I Manuia tu lima le atua ua au mai. I lo tau vai tau, ma le filifilina o tau fionga, ia e lima taitaina le tātou, lo tātou o tonu ue pele I o tātou fatu ma o tātou loto. Ia o le tangi le nā le tu spese, tātou toe vaai toa I wha manuianga, ia tātou te iloa ina I le foe au mai e le atua tātou te aloa I lea vai sua ma lea vai sua o le whai ngofia o le nei vai tau I le o langa o iei tātou I Samoa. O le pese le nā o le asa tōsia ma mapu eina I nei Amerika. Ia te iloa e tō tele o tōu e le I o iei ia nei pesenga. Ia e le peo na uwhai atu. Ia o I nei Amerika ia e le taitai o na whaatu saina ia I o tōu I ina e te le atunu nei ia te ilo na o mātou I nei le telo stete I nei ia sa mawhai o na lātou maua ia o pēsenga nei matustusinga nei ia e taunu o ile upufo I lea o le Israel moni lava ia e nofoa e sisi ia le wha malama matilo ilo nanu to tele o nisi o tōu ia sa fsiri fo poema o alu iai ia o me o whai po o oti po o lapea ia o le alo sa wha au au le tāleni e o mai I le taimi nei o lo wha au au pēr le tāleni mai vi ia le atua I nei mea lofa mani nei tāleni e ala I mawhau whaunga ia e la unga I mo le atunu e ala I pesenga ma whātunga e pe o nau tō whafonga iai moli fo I le anganga whaafitai tele sole I le nei fo I lou, ma nei fuata, I le tūla I mai o tama whanau o le atunu. E le o motusia, le matala langa. Le alava umatu le vai tau o ia tangata pepese tūla I mai le ia tangata pepese. Ai ese le matango fie ma le fati longo mali ese o nota tamasole. Vi ia le atua, whaafitai uso le tautua. Ia le pese lea o le a tai natu. O le pese whaatatau I se tautinonga. O le tautinonga sa tautino ai ta fia whaia ita ma au auna. Pita iane. Ua lema whai o na atoa I lota lima lata tautonga ma lata tautinonga. Whaatusaina la I se peni na tusi ai se tusi. Tusi atuale umama faufaunga o le tusi. O le whai tusi. A ua le vai la au po le vai tusi o le peni ale tusi ale fai tusi a fonga la I pesele o le atai natu Satu siai
Fai le ola e fai ma mea fai ngā ruenga. Manatu I fō I a te au ma uta uti nonga o uaso o totoe e whai au ma au auna ae o mata I tusi Tatu si ai Wato le ola ola Wa mo mali e atu Le ali ie O le nata uti nonga Wa le ola le peni Ola ua nanga Wa o le la mona Vai I la ngona e o I a tātou pe a o I na o tātou no nofo le lei I le fale ma mafau fau le lei ai I lo tātou wola o mea na au mai e le atua I lo soifua ma loo fo I ola. Aua o le upomonia ia e tofu a tātou ma le tautinonga. A o lau lale na tautinonga whaatu spese. Na umana tulawa fo I lea o te fia au na I le atua I nisi fo I mea se tele
sanga tali foi tau wina ilo na lofa ilo uola. Pita iane, ia ua whapu mo ala ia wa ai foi lele i le mea lofa na mai ele atua. O le pese, tusi le pese, ia mo iana ia isi, ai pi foi lele o whaamalia ina lo uloto. Le o whaamalia ina lo uloto, o lele pe au whaamtalatu. Ia e pe ia o se me foi lele o sata tusi, o tele mawhauwhaunga o saputu mai. Ia a ua le ise vai tusi o le peni e whai e le tusi e le whai tusi. Ia o le winga le nā o le pese lea sa autou whaafonga mai nei iai. Le la ua autou whaafonga i le iwi ma le aunga autu e whaapena o ma le whaanaunauta inga o le mapu mai whale nei. Whaasoa mai le ano tā ua o maftianga ma lopopua ngātia ina. O lea lava e whaafonga lea tua ilo tā vātangata. O le iei lea tua ilo tā vātangata. E avatu e lea tua ia te oe au mai fo i lea tua ia te au. Ia mawhauwhaunga e mawhai ei o na fō e tā ua o tā manua. I lo tā iai whaantasi i le vaa e tasi o lea. O le whea alwhaninga uso. Ia. O le pese leo lea o tā inatu. O le ono sa i lea lofa. E ono sa i lea lofa. O a lavati ngā, o a matuitui, o a whaingata, o a lu i tau, se ia o lava fo ia i le oti. Whai mai a le upu e ono sa i le alofa. Nai le whaata oto ia upu. Le tusi pese la wi loa le atua. Le isara elu na ia tusia ia vii o le atua. Pe e fōlinga o se whainga woa se tama ma se tamaitai. Ai tua atu o mawhauwhaunga o Solomona. Whaao ngā ina e lea tua e whai mana la unga, whaau au o lea unga tūpulanga, ma lea unga tūpulanga. Ia, whaafonga mai i le pese lea o lea, e ono sa i lea lofa. Sami nai fa ia no Filifilia. De voi o fetu o le lang. Ai pita iane, ia o lau tau tinonga, ia le ia upuri nai tau atu o lau i seri lau mana mea. Na e Filifilia fai mau mana mea. O ala winga faalia o le soifuanga, o a foi mea o faalia tu foi e lau mana mea ia te oe. Awane ngano ia te oe.
tausisi ai le alofa. E to tele tangata e lātou te taulangi ina ni nei upu o le alofa. Ai leo malama i le ano ma le autu o le alofa. E wha upu se ina fo i nisi. A o le alofa monia mai le atua. E le aiso na pāpui pui. E ono sai. E wha pale pale. E loto maulano. E wha tupu fi le mo. E loto wha pāngano. Pe whai mai o a upu e te whai mai i a te au. Ma upu e whai atu i a te oe. E winga i le alofa. Ai a whai e leo i ei to tonu la pata inga ia. O lo au mai e tino ai le upu alofa i lo so i fua mano ua. Lo o so e. O le whawhangu lea le tu spese. Ioi. E ono sa i sole le alofa. E ono sa i le alofa. Ia. O leo te wawai atu inisi o lo tusi mai ia e fōlinga e o lea e whatua whate ia fo i le sila mai isi o nofo atu. Ia ai me se fo i o le tau whai atu o lau polokalama lau le tio whaasere lau le si ufofonga o le tai au fō mai Amerika nei. Ia malo whaafitai moni a utou. Whaafitai o lea ua ave suatanga le vantele ia maleanga le lei fe la foa ia le atua maana lava whainga. Ia le ua saun nia le si ufofonga o le tai au fō e whai maala maafuta. Ia e tu uma yeilo au tu watu fo ilo lima matatou to e whaata lofa mawhailo ai maa lor soifua lau le leima soifua manuia. Ia le manatu lau a lunga o le whaatonu ai mesi fo le tio whaasele lau si ufafonga o le tai au fou. Ia avea ia na polkalama whaatau waa. Ia e whai o se fafo a whai o e taoto i tono o moenga ma tō whaanga o maftianga i whale mai o a inga ma so se tafa e o lava i le tafa o taua. Ia o le wha mawhana whananga ma le wha malosi au le nare si ufafonga o le tai au fou ma le na tautua i rana polokalama o le mapu maia i whare nei. Lea tātou te si i mai whaatasi u soe a whai o e mawhtia. Tātou ave i le atua. A whai fo e fia maua se mea e fo i whaafita auli whea ngai o oe ma le ainga, whea ngai o oe ma le vātangata ma nisi uso, ma nisi fo i tangata. Mana tua pē le te talo. Tātou ave i le atua. Tātou o mai i whale nei e mapo mai i ei ma ave i le atua. O tau ia i Australia ma New Zealand ia. O le tele o pēsenga ia na umatu nei. Ia e pei e tatanga i le whaale a nganga whaulele. Ia e whitau i le leia ma lo tau taimi whea ngai ma lotu ma tāpua inga. Ia utu ua mai le lotu o le ale la unga ni whiwhi au sa whaalongo i ei. Ia wa ai le mea o ngā. Wa ai le aute o i le ute ma le unga o le la unga. O le mea tā ua nena. Yo, lea tātātu le stato. Pese lea wha a wau i le tātou tā whaunga. O le pese lea. Toi tepa i le tala le i a Yesu ma le la fesu ia i ngā vai ma le tina sa Maria fo i lea. Sei wha fonga mai. Whai mai i nā o nā soile ma whai o nā whea vea ia. Ea tō tino ai utaia i Samaria. A ole malanga a Yesu na tau mua i Galileia. Le a aia sukara na whai ai le whale leinga. Langona e Yesu o le lava felo o le malanga. Mapua nei lunga o le vaipuna o Iakobo i sukara. Ma aia le fafine Samaria na sawe utuwai. Fetalai Yesu au mai se i o uinuai. Samaria so e ale nei, ua mawhetaia i ile aso nei, ua matau mai e se me ale lei. A ua ngasala
Yesu ila na vai puna e puna ila ula to iaso ma uteleto e sawai ile nei vai puna. Ua feta lai o ia funa e o lau vai e te toe fia inu. A ole vai o te amatu ia te oe wha atumu ina ai lau ipu. Lea li i e ua o iloa nei o oe ole pero feta. Tali ane Yesu funa e ina e tali tonu maia. E o lama i le o langa tali tane o le whawhine sa pe o se ata. I le sila ai Yesu i le la ua tala noanga. Na ia tu ula na mai ua momo e le a ai ua ame o le tala. Le tangata wana tau mai mea o tutupu i lo uo langa. Samaria sala uma ua Yesu ila na mai puna e puna ila ula to ia so uma uteleto e sawai ile nei mai puna. Samaria ele ole keriso e ale nei ua mafetaia i ile aso nei ua na ta umai e se Vaila i mea maofa ia e tātou te iloa, mai tātou te manatu fo i te leo o taimi. E le tupu ia tātou, o te whai atu, e tupu ia tātou. Ai ona o tātou e whai asi ma ale ngofi e fo, i leo le whātua tua. O le tāua, o le tala le na tātou whalongolongo i nei, i le pese lea sa usuina nei. O le manatu ma le tau mua o le tina na alu i le vai. E na te le i loa o se mea lea o le atupu, na te le i amana ia ina foi pe manatu natu i ei, o i lea o le a toe fuata ina i lo na soifua malo na ola. Ai o le mea lea tatu te tala noa i mawha asoa i le mapu maia i whare nei i le nei foi aso. O lau fita aloloa i ma lau fita aloloa i. O le nae a aota i tai le atua i ate oe. O fea le mea e te alu i ai ma whaatino i na ilo soifua whaakerisi ano ina. Ia e iloa e mawhai o na whaatupu ai wawenga nei. E mawhai fo i o na whaali i le atua i na i ate oe. E ala i tangata. E leanga o lisi tangata e tuinga mea o le wheme. I o whera le akua. E wheme i le akua. O whera o i le akua. Mana tua le tala i le tau le lea. Mana tua le tala i le tau le lea. Le ale mena na expecting. Nana fia vai pe i le ofu tala loa. Nana fia vai pe i le mamalu e vai atu e monia o le alo o le atua. Ha o le ale mena tua oi malona mafau. Tua oi male mu o silo matua na tolo atu e tu i atu e fia maua se la vea. Fia maua se fisosoani. Na tele ia mana ia. Ina ua tilo atu, ua furi tua maile ofu tala loa na ia whaataritali i ai. Na ia tamo e atua ia whai mai ale upu. O te leilo oe. E whaafewheo na e whai mai i atea u sa o walu atu nei lau. Samoa e whaape nā. Whea le mea le nai te iai whale whai whangaluenga, whale a onga, whale mai, no whanga lau tele, o whea lawa le mea o e iai. Aua ne i tu i tia i ate oe lau tāpena. Lau sauni.
e iai lava le moment e vala uina ai ma Filifilia tua i le atua o ia te oe le mea lea. A o lai tate sauni, nai tate tāpena. Leanga o ala o le atua o ala li lilo. Ai tātou te tali tonu ama te talo i le atua. Faa o ngā tātou. O le ale mea fina ngalo i le atua ia te oe, ia te au, ma tātou uma. Ia e whaia i le atua. Tustusinga nā ma mawhaufunga whātu spesere nā. O le te leo nisi au tustusinga fwoi ma whātunga. Ia e whao ngai nisi fwoi tapua inga e whaia ia lātou wha evangelia. Ia manisi ia lātou me whare lotu. Ia tatevi ia le atua. O na o mawhaufunga o le au na whātau waa. Ia ma le lea o ngā. Ia ai whao ngā ina e le atua mo sona vi inga. Ia e mese fwoi nisi a nganga ina ia ai a ina ma whao la ina. O fia lava fo i nei ava noa ia o sio uso ia misilu ki sua o maua ia i tala o matala noa ia wali liu fo ia le atu walon soifua ua avea matangata o le ali i matangata o le atua fa pe na fo inisi alo pe pese i longa o le tatou atunu lea ua ufo i atu o le uso lea ua tatou fato fane lea ua aluatu i le langi o i le isi mea na o ina i le uso lea so se itu a inga vai sua o le tai sa whangotai. O le taimi alua i wharesa, o le taimi e nofo i tutono o lona fale, ma tusi ma whauwhaunga. Na o iloa le whau unga le atua o lo i ate ia. Na o iloa i nai foi o le mea lofa i a penia mina mai le atua. Ia le na, wa ila i le tele o whaasoanga i maua atu i le whale nei. So le a le koe sa o se whaasoa se kasi son. Ia, o le tūlanga fo lele ia tātou i loa peo na tausisi i le tātou polokalama. Sa o whaalongolongo ma o maitauina ia tala a ave i lungo peo o le ea fo ma i tūlanga o i aile ngā solonga o mea uma i tutono si o tātou o tunu. A mese au le wha mai. Mese au le wha mai. Ia leo ta whaalongo tu leo peo whato a fo ringa ua turi tau oso le toa tele o le tātou o tunu o e whaitui. Se whaafetai ia, au te whaafetai la wau ia i le tūlanga ni nā. E le ai e tātou te le me lea fo ia le ngā luenga whaaola fo mai la tau o lo tau mwhai e pui o e ma. Ia, me lea ia, le tātou o tunu, whaafetai tele mafuta mai ia te autou, o semitone ia wha o Sofia, ma lorso i fo Manuia, me se fo i o le sunga ia le lea, ia anga waa ma le whaitua mese o le ainga mafuta mai le whiunga le tia kono ma lo whaafetai tai o lea e wawa i atu ia o loo mawalunga perso i fua lau le lei i lau sunga le tia kono o le whatu i toi ina ma i o le kalesia le asia le whangu asi ai ma lo whaafetai i lau tautua ma lo wanga le lei o e alofa ina ia tangata o si o atunu ia Ntua lau whangu asia. Awane i ngalo ia te oe. Malana kulimi lea. E na te toi te wala ina o fufonga ina ia toi tula e mailo la le lei malo mātango fie. Pe ia o upo pese iantu si atu nei ile mea na whaatusa e Solomona lana mana mea ina ua wa i atu Solomona ua au le lei. Fa maile o Solomona se ua pei mai oe o le Susana mai Sarona, o le Asia, kulimia le Asia. Ua o whaalongo atu, ua māmao utino, ua le eise mamafa, ua le toi whaalongo ina, ua sa whaalave lave pe asi i lo vai tau matau, ma lo vai anga vale, o lo uri matau matau, ma lo uri maanga vale, whaaliu i le isi tu, ma le isi tu. Ua le eise o ngosia i ngā ruenga sa whenga, i le mamafa o ngā ruenga o le aso. Whaafetai asia, whaafetai ilo walofa, ua vea lava oe ma ao le atua, te pai mai o mātou tangata. Awane ngalo ia te oe sa mo le whangu asia, a whai ua taungata. Se wala au mai, ia ole e taungata tau mumu ai ala mai nofo ai te le wala au mai. Te le au ala le atua ua whai le asia, e mwhai ai o na whaasoa le tātou otunu. O le stangata, e le whaatau a sana whangu asia. Ala o mua moko mumu le kau o le asia.
Ma o lea lava e whai atu le ofisa whaasere lau ma tatu polo kalama fo i ale mapu mai I whale nei. E le taungo fia le mai, e taunga tā. Ai ule wata pena e le atua ala e mawhai ai on tatou ngā ruru e whaatasi I a ola oe, ola whiola uma tatou uma. O le mea ni nā. Ia, o le whautuanga ma le tā longo lea, le si ufafonga o le tai au fōu ma lau polo kalama, a le mapu mai I whale nei. O a mea le lei uma tātou te iloa e ao ina o tātou whe mulu iai ma o tātou wangaia whaatasia. O te tari tonu lava o le wha moe leo le atua mo tātou whe wha soa I ma whetu whai. Tāta atu le tātou pese leo. Ia. Pese la le sau taina atu le ki taro I le asofo le na tau kau wha oso mai a kia. O lona atoanga lea. Na pu e ina I tono le studio le sunga I a Peniamina. Ia au lau pese na utu sia mo sia ua mai pele I lo uloto ma lo uola. Ia le te maita I o langi. Whae te manu. I oi. Au le nganga o le pese fo lele. Ia e li wha pea e telefo I tama sa whiri e si o tō rua a. E ua wha pea ngā oe sa whiri e fo I lo e tō rua le e tō telefo I tangata sa whiri e fo I se awa wa. Ia e wha whetai o na ua alu fo lele whiri ngā ala ua wa ma lo fo I tō rua. Ia ua manu maloa ia oe manu maloa wa e ui ai no au leanga ia e ui fo ina whaale tonu nisi vaenga o le kawari ko inga. Ia ai whawhitai le whawhine whawhitai le whawhine o na ua alu ala na whiriwhilinga. Ia ua toa mai ia te au. Au tō waila ia lea u te tala no atu ma lea ngā maulalo. E ono sa ile alofa. O a winga pa a voi o le mana mea o whaari atu ia te oe, ia e ilo na tau sisi pea ile alofa. Tau sisi pea ile alofa. E te le loto wha maa ngano loa ila wā malo to olua. Leo te whai atu ia te oe, o te le lopo le ala u mena e whai. O lesi o ka kouso le kuri maka ngau asiro makua fo le whai ase mea kaui ai masui ai le mea o loo I di whape so le whingon mea tato. I mo ia lai ke le I orsami ai vai sili si mea mangu ai lo lima. Nei lo manu e tele lai te taa le tonga wau e ala ngā fo I whaasoanga ua watu nei mai ngole asu. O na le ai tatou te ao I le ao o ulia te ao li nei aso tō a mali e wa I atu I tūlangi ese o le talawhātai o Long Beach nei I le mea o iei tatou ofisa utu mātango fie le pa le muifo le la I le no whonga ia ai angi malu mai le savili lea I le loso le po se lai po le ale savili le sa na o mea ia na umai e le atua ia te oe mau ma tātou whawha le urungali a whai o isi lua whanau mea na ia o auro mea na penina mea na mai le atua whai le nā mawai ti ngā le tele o le fili ia manu malo aska maiki heoe. Thank you. Heoe. O te nofo isi a soma o mafau.
E whainga tā tele na malama lama to te leo nisi tangata i ota fo i mawhauwhaunga. Whainga tā fo o na whaamatala whaalaunga nisi mawhauwhaunga mo nisi uso. Ai wau whaftaia i le atua o na o nana whaasoanga i lo mativa whaale mawhauwhau whaale atamai. I lo na au maia o le mawhauwhaunga whaatu spese. O te li liu i nai le asafo o launga luenga launga. Lea e o te whai atu, ia. O lau pese le anta mua tu aso le mativa. Ia o si au whanau le na e tingana le malama ne tamaiti le nā taimi. Ia o tau mawhaia e mai lau whanau fo le se i whaasoa atu i ai. Le tā ua tele o langona na whai e le atua ma tuu i tonu i a te au. A whai o te oti, o lau te talo i le atua. Wa isi tangata e pei o au e ave i ai nei langona. E tā ua tele o tātou wawhea ngai sa moa ma le atua. Tā ua. Po o le alau ngā luenga o whai, pe o le e whai whaatoanga, po o e saru la pisi, po o le alau, o le mea ua mauti noa, e to tusa lava mea oma i luma o le atua. O lana whaasoanga i Manuia, malona alofa. E le ese oe ese au i le alofa. E le ese oe ese au i Manuia. Ia rena, pe mai lea upu muri a lea na o koe taua i la ua vai. Ae moe, se whaisau miki maanga ia moa. Ia vai la ia. Mona, nā. Toi whaise miti mānaia mō penia mina e te mana tua i nā i lau mana mea. Alofa anga nā, si ufonga o le tai o fau, na i le whaatonu ma le ofisa whaasa lau. Ia mō o ere tina, e mese foi o sia ua wāwha alongolongo mai, ia ma le malu o le tātou o tunu o whaafonga mai so se tawha i langi. Ia o lea lava ua tala no atu le au auna, whaafitai i le atua, o na o whaasoanga o lo o mau atu i le whale nei. Nga ia so le kako whalea fau lau pe anga ua vela mesi kako mukalo mangi au. E au ke wa ia ko ingo foa ma. Ua umang ka penga isko inga masilo o makua. A lele masi se o mi ngoi mai ai o i kua ka miki, ai o i kua e whai maise whaapusa. Ia, ai mamoli atu fo i alofa anga mo uso uma sui whaasare lau o le tātou li tio ia o whai mano longa. Ia i le nei vaenga o le aso ma sauni fo i mō polokalama wha au o le tātou le tio whaasare lau ma lo le tautua atunu. Ma lo fo i le au nanga. Wha pia fo i o na mamoli atu alo whaanga mo ofis whaasare lau taitasi ma le tātou atunu i so se mea o tō walala mpapa au ai. Mantua le whautuanga le ua whai atu e le mapu mai ai whale nei. E le o ofisa whaasare lau ma le tio e tātou te whitua na ai. O ofisa whaasare lau ma le tio tātou te longo puia lii ma so filo ma so tau au ai ma tau sisi ai o oe o le Samoa o au o le Samoa o tātou uma o Samoa i le whealofani. Vai e irisi porka lama no vai mei e o tala noa i le upu o le whaavae e se le ia o ta nofo mai maupeanga mausoka vango ngai ke misoka whaasoa mai le whaavae o fōringa vai ia o le whaavae e upu nā leo te whai atu ai. O le alofa, o le ono sai, o le loto maulalo, o le wha maangalo, o le anga malu, ia, o le o mea umana nei tu tonu o le wha availe. Mela leo te amu ia Samoa. Amu ia Samoa pe a whaina te iloa le anoa whale o lona wha availe. A malama Samoa i le anoa whale o lona wha availe, o le nā. Ia ngale ia leo se kako pisa. Fai mai fo ilau o ke ngia o ka ika fo lele i se mea o ia paualaka me fai o ia mali ia o le uso la fo le me u fa le kumu ia fa mangalo mai wa o le fa soanga le le na le fa vai ma pu mai ai fa le nei ata lo fa tu le ia ma leta anseko ia rome ma futa mai ia ro ke ni fatu ma lo pe fo te mkisa ia mo nisi o te waitai o ana, taloa fulu, ia,
malo le mafuta mai i tātou mafutanga ma le tātou polokalama i nei vaenga o le aso, le ua 10 minute te ele i tūlai wha au au pēa tātou pesepesenga ma tātou musika, wha toa while mui nai, ia le alo atu i tōna inga, ia o tau olo i New Zealand ma Australia, ia wha pēnā fo tātou i Samoa, ia o tātou i tutuila Hawaii ma i nei le mea olo o whaasaralau atua i le tātou polokalama. Ia, tā pēnā le tōna i ma le whaapusa mō tāi au, tātou sauni mō le lotu a tāi au. Tātou pese lea la tātai natu. O le pese lea la tātai natu, o Samoa e tasilo na ainga. Pese lea e tā ua whaatasi e i tātou i upolu. Fa pena fo i matatou so i tutuila. A fonga fo i lai. Sula le alofa o le atua na na vaia Wa funga la au tau sangi manu le leo o la mai le takata ua mese O moli le whawhetai i le tapa au sili sili ese Mana tukua tatoa Atasi ole nei a so Manuia Laua fioma i le ao ole malo Taina ne lau susu mai le pale mia Le mamalu ole kapene taha le atunu Ai mai se o tangata lau tele Palo whanamo o e alotu atunu Wha apele pele Ele whaangamo i na whea ia le atua Olo o talo talo ama
Ia, vai lai le la sa au tau whaafonga mai nei ia. O le ala au tau whaafonga. O le ase la au e whaapea lona sound e peo na au tau whaafonga. O le ukulele. O le ukulele. Ia, pe ia o sionge a le ki le nga ka nga mainga le ukulele o le tatou pesea. O tamatama i lima whaangalonga tā na o le sunga ia peniamina. Le peo na uwhai atu. So se taimi o te tūwa i tutono le studio. Ai o wa i atu i le wheo wa i au na tamatama i lima pe o le putu ngā loi fo i le i se wha putu ngā suka. Na o lo wha apea le mui whai lo uloto. Se mai mau pe ana ma whai o na whai le mea fo le na whai e sau ia ia kopo o le wha o le tofi. Nu o te tanga o tu lawa au mai o na tamatama i lima. Ia malona ma whau peita i ane. O lana lava lea na au mai e alona matai. O lana fo i lea pito la au, ma lana fo i lea whaasoanga o mea lofa lea tua na au mai iai. Ia, le na, Samoa, e peo no fo i atu o mātoi nei Amerika. Ia, e leo se tala whaapa o le leo te whai atu, lea ngā o le whaafonga lea tunu, mamoli mau lea tunu. O le upomonia, ia, walu ese le tangata sa sulu whae iai le toa tele o tatou o tunu i nei. Ia e sulu whae ia i le uso. Ia masi ana tali ata lava. Ioi, si ana tali ata lava ma ia e leanga fo ia le au na e ese le whainga luenga le lei. Wha mai a le lei a le whainga o na ngā luenga. E le so ona tuui na lava e peni a mina se mea i tutonu ni pesenga mani se ilonga lava ua iloa e le i ua anga waa matala whea ngai, wha pena, mau tau nuu le upu ua ngoto ale waa malea. Ngoto ale waa maleuta. Ia, tonu ai eisi isi vaenga e maanua ni ai. Ia, sesi peni a mina e wha au, o wari nei peni a mina lima le lei le mea tau o raio. Tato manga fore le tala fore le to ina o saulo. Taimi na whata o tolia i ona mai. Arko inga fo i ese le ika isikama. Ai whai meina mana o to ina fo le mawhai i tangata o lona maota. Whamole mole alusisi i le tamale o ai. Tā vita. Pesa o ela o talali. Ai au mai whapitoa se i ona tā ina mai i ni pese. Wa ai i le tā ua tele o le launga le mole pese. E nate au maia i to tonu o oe maftianga whea ngai i mai ma maftianga. Ai a watu o le marosi whaafowina. Whaafonga mai o le pese leo o le a tā inatu. O le pese muli a lea na ma... Le, e iei isi pese o le a peo na matu sistatu por kalama o lumanai. O le pese lea o te mantua ina i o le pese sa mori mana o mai iei stasi o runga li i ua sa uni e whai poipu. Nau tu sia lea o le pese lea. Ia o na peo voi leo na mari koringa ma le sunga i a peni a mina. E whafonga mai. O po le pese la umana mea e.
atua o se aina fusia i taua i lona alofa ma le fe alofa Susana oe o sarona ele mamai wasa sala lona namu wato sinai lo uloto e fai moa o lo moe ngasili wa fofola i totono lo ufa Tusia na mawhauwhaunga ma tu watu i le urunga li i na osi le la whengainga i le alofa lava lea tātou te vangaia ma o tātou whaasoaina i le whalinei. Ia, ma whaailonga i na ilo la ainga i le whaaipoiponga. Ia, le na e whaamatala atu e upo le pesi. Ia, o le manaia i o le mole mea o le whetau i o mea uma. O whaalongo atu i le i musika alo ma whanau lea ua tula i mailo lato waitau nei. E se le manaia o le whainga fo i ma le whatau tonga o lato fo i whatunga. E o whaatasi a mea uma i le lato tāpenanga. Ia. Pe o le upufole la naito ina sa whai aso a wakure a whame e silia le uluma le miki. E pi e whapena. O le tūlanga fōi la o le tautolu fōu ma suinga o atunga. Lea au te whai atu. E se lo fie whaalongo longo i le tele o tu special tātou o tunu ule ua e mai ni vai tau.
le latou toi tapenaina o isi musika ma isi pese ngā tuai ia ai toi li liu fo i o latou ma faufaunga ma avea i o se pese fau i le whaalongo tangata. O le mea lofa le nā le li. O le mapu mai i whale nei o lona ano a whale le nā. O le whale lea au mai i ai ia mea tātou te whaaso ai. Au mai lo fina ngalo, a whai o iei se mea fo i o manatu ai i lo tātou wala i nātu nuu ma, nei fo i atu nuu mātou tēnu nofo ai mātou. Ia le na, whai ana tātou whaasoa i le tūlanga fo i leo mo nga, o ni ngalo i atu ai. Iai ia le wha moe moe, ia o le ngā solonga o le anga i le lumana i o le tātou polokalama. E te le nisi vaenga tā ua o lo o tapena ina mai. Ia mo lau wha sausaunga le atu nuu e. Tautua nā mā o tau. O ai nisi o whengai ma ngā luenga o le nei aso ua mai a ngā luenga ma ua taliu mfo i atu i le whale. Mana tua o lea e tua oi tātou nei ma lea sāta e au. Whai mālia o tō sā. Ia ma foe le lei aua le tauturi moe ai la ngona ua vai se afe ane i se paka tātou i nei Amerika afe ane i se paka e whai eisi nau mo i ini mo se i tūla ia ona wha awawa i leo le malanga i le lei ale taunu Manuia au e te whina wina le awala ma tūlanga whaingata ia ai le o tutusa fo i masio malos ia ai mo o tau fo i olo o maia ma whai malo longa wha alea sa i le nei aso Manuia tele lo tau whenga iei ma malo longa wha sa pati wha alea sa ia mori foi alo fa anga fo i o le porka lama i nei aso ia i le au whai ngā luenga ma le atua i so se whata whai taulanga ma so se tapua inga tato o tunu ia alo whai na i le atua ma lo whai o le whaiva ma lo fo i le tō matau ma le wholofolanga o le nei aso ia o le manai ma le upo o le atua ia aua ia le lafu ma moe ma le tō vine ia wala au inai o tōu ma ngā luenga tele o whenga iai lo whaina fo i le atua ia avea ia launga o le nei aso sa ia e whai lea ma taoso ma vai whaola tōtonga fo i loto ma nganga ia o tangata nuu o le tātou o tunu whalongo atu i le talanoa ina e le tātou whainga malo o tūlanga o la fonga leo whainga luenga ia o isi ia mea li lei e te tau on tātou whaasoa ina i whale nei ma le mapu mai i whale nei tātou whaafitai ia ona o le wata whaalongo atu sorry o le epi fōringa o tō telea ia leitu o ngai o lo o anga ia le malo ia walato lango ina fo i lea wha moe moe i oesi o atunu ue o le a lava le tātou whale fo ngā whale fia e maua mai i si whasi vaenga o nei mea o tātou tangi alao ai. Ia ai mele ai a Manuia ua leva o na sila fia e o tautua ama o tātou mātua. E sili atu Manuia e au mai e le atua e ana au auna. O le mea fo i lai maalia i fo lele. E whai maa o fo i wha soa fo lele ina o tātou mapu mai whale nei o nei aso. O le upo foi lea Yesu le faisole i le awali i nei. A autowo awane i avea se mea etasi. O le mali o le tu sau no le ale iso le vaenga le. Oi, a le avea la se mea se kasi a le afa fenga i kama. O le afa fea i si vaenga o le ao i le finangalo ma tau pea uina le finangalo o le ali i mo lana wala au male. Ai whai mai i auto wo. Aua ne i avea se mea e tas. Taua o loto wo. E pei wo nofo au tu ufa afea ngai le mafau fonga na whai e o tatou tua ama o tatou matua. I le whai tau le na. A whai ua o tātou ave se mea mo le tangata ta se, ma le tangata au mau, ma le au auna le atua o lo o tātou tau awa mea ina whaatasi, le ola wha le nganga. O lona winga la tātou le ana whai mai ei le atua, le winga ei le tala le atua, tau ale tō wo, o le ua tapena i lātou o le alofa ina o tau maanga le leia o tau. Samoa, o le nā,
o le nā le mitamitanga whaia e o le anganga. Ia ina ua taulu ia tāwhenga fōi ma lo wao manatu ma mawhauwhaunga o nai o tātou tamā ma o tātou taitai. Ia le alawa ua taoto mai le atau tau le leia. Ia ili tūlanga o lea wha moe tā ua. Mai o loo wha awhawhaunga le atua i mawhauwhaunga o tau whina ngalo ma o tātou loto. Alo whaina i le atua, nisi tau alumanga o a ngai le lumanai e meisi fo i nisi ati nae le lei o tātou tangata malo tātou tunu e pele i o tātou loto maanga. Ia alo whaina i le atua. Ia sa saa ne pēr ia moe aluanga o mawhauwhunga mamanatu le lei. Le atunu ue pele i lota loto ma lota mawhauwhau. Ia ole na, pa'awhitai pe a whai o le moe lea ma le whaau tautanga alu mamau lea. Lea ua ave lava, ia a o lea ua tātou wa i atu i le taoto mai o le tama i le ana. Toi a ina wha atoa lo na tino, ia a ea le wha moe ua leva o na tatalo i le atunu. Ia, ma mori atu i fo i alo whaanga tele, ia, mōsi a tātou whai ngā mālo, i o na vaenga i lua, i le ngata o le whai ngā mālo tūla i mai, ia o le vaenga fo i o loo ngai le mālo, ma tūlanga o le ati na e o lo tātou atunu, ma o tātou tangata. Tā tātou le pese lea, mo le tātou mawhutanga i nei vaenga o le aso, ia a ua toe luas fulu ma le 8 minute, ia o na tā leo le itu lai 5, o le itu lai ono fo i mai aile o unanga ma le tautua, ia a o tātou e vai fo i ma mawhuta. Ia isa u whea whawai a lesi mo ni o lofaanga e meisi fo i on tūlanga o nisi mea e vai malima i le au unanga lau si ufonga o le tai au fau ma le tautua lau polokalama o le mapu mai i whare nei. Ia, aua nei noa tia, ia, lo tau whina ngalo wala au mai pea, mātou te fia e tautua lo tau mamalu. O le pese le la tui natu, ia, o le pese na tu sia e se tasi o anko e ilonga fo i le musika. Ia, sa ofi fo i tutonu o whai ngā o upu whai o malo, ia ma avea means tie system. Ia, o le tangata tu ai o le musika. Ia, o le sungale, ia, so far a veau. Ia, o lana pese la lea, na ia au mai eilo na mana onga ia te au siona tei. Ia, e me whai o na auto e tu sia mato e wha le leia atili, ia nisi mea, o le pese na ia tu sia, o le ingoa o le pese, malo lo ita, wha fonga mai e. Onu e whai lea, ma vai malu i lo Ita
le i ona uma le matangofia o le au ngā upo le fo i pese. Tusia e le sunga ia veau. Le au i pese longolonga fo ia le matulua. Ia le ngai atu i sunga veau suafara. E peo no fo atu. Ia ona e ilo maso o tanga wāwala lata ma le li pese, ma le tuspese. Ia nā lai ona o manao ai le pese lea. O le pese lea o te toe usuina. Ia matu ho ia ina ia umtai tusi pe lua pe tolu. Ia sanga fisosoania i si o anko fo i tūlanga matangofia o le pese na ia tūsia. O le tūlanga lava lea e au ina Filifilia e tātou malava. Tātou nei o tangata Samoa. O tātou te tilo i lo tātou au ngā tōpulanga ma fesili i a tātou o le ale tātou e whai i le taimi nei. O lau la whaasoa. A o tātou waai i mea uma o lo tātou e whai i mea nei. Ia pei tātou o meo pe o tātou o whānau fo lele tātou te tilo a o vevesi mātua. O tātou e whaato a while muina le vāo mātua. Tātou e iaile tātou pitola aulena na fu i whai mai ele tusipa ia. A se ia mātua, ia e whautua mā poa ima. E whapena le anganga o le porokalama le mapu mai i whale nei. E le o tātou e tātou te whālo ina le awha o le whewhusi-fusia inga ma le whetua-tuana inga. Ai tātou tau mwhai tātou e whawhoa la mea tātou. Avea tātou o ni whanau a le atunu e mapu mai i ai i le whaatawhangase ngase ma le o mālo e pei o nei ai. O lau lea whaasoa i lau porokalama o le mapu mai i whale nei. Le ngai le peo no foi atu. O le mapu mai i whale nei, ia o le tau o na fo i le tangata o le ato e aru ese atu ma whale nei. Alu ma le wha malia ina o lona loto i le mea na tātou maua i le wha soanga i le mapu mai i le whale nei. Ia o le nā, o le hafo i le tūlanga le sa utala noa tua i nei e uwinga i tūlanga o ia i le whainga malo, wha ai unga e meise fo i o tamā o le kalesia ma le au whainga luenga tutofi. O soe matua whawhi ne, le au te whai atu. O le tangi a le pōmate, ma le whasa le vale ai taunu. Ia whaatasi ei ma le mapu maia i whare nei, ia ma tūlanga o isi porokalama o ma le li te o whai. Whanau nauta inga lava ia awane i vale tu lima, le tātou whaau tautanga le lei e tātou te iloa, ia avea i tātou ma tangata e tu i le wā, fusi maia, ma amatu se vai mālu, ia, pe a whai ua le tau ma mālia, ma fau o tō ina, ma tama. O le tūlanga rina, o le au nanga rina lau li tio, ma le wha olo ma au le na lau polokalama wha asara lau, me se fo i nei vai o le aso o tātou mafutai. O le pese lea o le atai nātu, ia, o le o te fia feilo i atu. Ia o le awha matala i le pese, umafo ia, una whai atu i leo se tātou tala, o le tātou wha moe lava ina ia so o i tu lau le leile tātou mawhitanga i lunga o pēu ngalo le ea i nei vaenga o lo wasto nai, ia aso sfulmaleiva o le masina o Februari, lea o tu lai mai le taimi to e 10 minute, 10 minute o na tā lea o le i tu lai lima, whaafunga mai le pese lea. Yesu e ngalo fa no noa
mamana e whaafetai I lo ua manoa I le toto o Yesu le tongi o la atoa toa Moonga na ole na foi pese pe ona o tō whaafonga iai, ia. E fia whilo I atu I lea li pe a o I le taimi o lona whio mai. Fia whilo ai I lea li pe a o I le taimi o lona toia whio mai. Ia, ole tasi nā o pese ia e whaatoa whi le mō I nai, le nei vaenga o whiau mtiu te whia ngai ma lo tātou o tunu I so stafa o e maua mai ele o nanga ma le tautua. Ia alau li tio whaalongolongo le si ufafonga o le tai au fou. Nei ngalo ia te oe, ia nisi foi o whale o loa o le tala whaatai I nei ia tātou I Long Beach nei, ia o mawhai o na au inatu nei whaasara launga ma nei polokalama uma le tio, ia ona o lana tautua ma lana langolango mai, ia ae tautua na ane mo le mamalu le tātou tunu, awhea ne iai, ia ae whaafonga mai I tātou whaasara launga whaapisnisi na. And it keeps right on the heaven since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Tuna Market I tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale ma moe, supo ma moe, a paparusami. Ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market I tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi Iva Valu Valu. Every minute of the day, every hour you're
Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afifi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whaifa pito te tonu Vai ima sae pape o se pomu Le la mai loa ole tama se whaala i te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai. I ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se arka mare i o le matua inga se lau apopo e whai ele i paru sami. Ia le uka ku nye ia tunu. Ia. Ke kau sila fia se whale mo i Ole na fo na tofala avo tu au peti sila fia fale le au Rupert Juniors Market. Le lungo Long Beach. Ma le lima dua. e maua mai nei. E maua umai nasi te latu o san le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach in le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima. O lo o mawai o tanga talo Samoa. Tango talo fiti. Pusa mamoe. Pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e wha maria ino lo whina ngaro malo loto pe e a whio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o de lima ona lua wha fitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market. Au nanga na ale Rupios Market, I tono le ai o Long Beach e pe i o nou tō whaafonga ia na whaasalonga whaapisinisi mai vai asu tai tasi ia o mwhai o na au i nātu e il porokalama si ufonga le tai au fau ia e ala i le sponsor ma le lango malo si mai ia a lea fo i tamali ia o le tamaloa o le Mexico nofo le tini Samoa ia a o lea la ua whaalia ma whaalautele lo na alofa si ana wa ia e alofa mai a tātou, ia matatala mai fo i a tātou nisi au nanga i le tatau na so o na tatalaina pe o i tālafu, ia matulanga o mawha pēnā, le au nanga le nā ale El Rupios Market I tutonu o le ai o Long Beach, wala au ane iai, maua pusapa, maua paelo, maua povi masima, ia maua waho, ma so se mea, ia e o fo ila I tau mawha fresh, ia o lo wa pena fo I ona maua I nai le ewa unanga ma le tautua, ia ale El Rupios Market. Ia, au le pe ona toe whaailo atu se mantua tato whangmasia lea, manatua tato whangmasia, aua ne ingalo, wala au mai, ala o mai tatou whaasoa ma whaamana malama le iatu I ate o tau ia le o nanga ma le tautua le whanguasia ma lo soifua ma lo tatou wola ma lolo ina a solo pele tatou mawhitanga I ni yaso ia whaafong mai o le ato wafo I foe ia I nisi fo I o pespesenga nisi fo I alo ma tama whanau o le tatou tunu o le musika whaaftai tele o le whaalongolongo mai na I o tustusinga ma o pespesenga ia ua toa mali e tatou mawhitanga le nei vaenga o le po. Le lasi o ma fa fa nga e pe o le angi
mo whenga wo a o lungali Ele e la pasile anga sala o e mau Se koe so o le tamafukanga Musika si filoi ia au afo i tātou whenga iei ma whaasausaunga i tātou tunu I lunga pēu ngalu le ea ia I tātou bol klama whanga solo o nei aso ia le mapu mea I wharinei ia o le nā ua o tū whaafonga fo I mawhaufonga ia o le afo I tamai tei pese ia whaima ie pure lava oe ia ei maana ma whautuanga o loa mai I tua I ona manaunga ia pe o le mele o te tāu atu ia e maali e a whātunga ma tusinga fo ia le tātou o tunuu ia o le alawa e tātālongo atu ma se whau ia ma whau tu atu ia I le tūlanga fo I o whangasoroina o whiau ma fuafuanga o le nei fo iaso ia te outou o lo a vea ta avale ma whewa I lunga o le awole tele ia tautua nā le saunga le mua o le mea upitusini le nā o na tā ua mō tātou malama ia tātou whaalongolongo tu fo I tūlanga o tangata mamai ma le tūlanga o iei le saunga le mua ma le ia tātou te whaafitai o le tali mai ale atua ia tātou te talo e uilawa I na fōringa mai e pei ua lolofi atu le wha mai I Samoa ia o le alawa ua tari mai le atua ia tātou te talo ia pui si o tātou o tunu me lea ia whaafitai tere fo I le fo I te talo ia mō tūlanga whea ngai ma si o tātou o tunu ma o tātou tangata nu o whaamuri mai o tātou ainga ma whanua I Samoa ia o le whaasoanga lava ia le mapu mai I wharinei ia e le mawhai lava o na tuua le taulongolongo pea ma watu ia tima inga fo I matua lalo ia atonu lava e ao ngā I rautu whaafonga I se taimi not now ia a whai fo I e pā o papa ia toi fo I mai lava nei o mātou manatu vai mātou te tāpena whaapusa atu mātou I lo mātou I tū o le pese leo le atai nātu ia o le pese fo I lea ia nei e me lea whaafonga mai I le tātou pese leo le atai nātu I le toe tasi le menute o na tā leo le itu lai lima ia I le au nanga ma le tautua lau si ufonga o le tai au fau. Mai
ia ita o ana pō na e fusi ai ia ta ita pita ilia so ia o le ua e mele ina ita ai le mana ia te leo mawhauwhaunga o le tupulanga talavou ua tūlai mai re nei fui taimi e piki ale muia me se lava o le pai o alato tustusinga i le roloto o mafutanga ma le tāua o anoa fale o mafutanga. Fe mai le li tu spese o lana leva ai e pe fōlinga e mo o fōlele i le taimi mua ia se ia o mai i le taimi lona lua ai o mai lo le taimi muli ia le fie fai mea lo mal tamalo. Te valo i nā mane mawhauwhaunga le tuspese ina ua whai mai ia a o le aso bua e mele ina ita. Ioe, ia o le tūlanga lea e pei ona a tātou talanoa i lunga o penga ta whailangi ma tūlanga o lo o watu i pere tu lalo o le tātou porkalama.
Ia e le mwhai lava o nā lu ese ia le au nanga lau le tio whasara lau. O I lava e loa I nā I tātou ia ma le tūlanga o le mea fo lele o le pūlea. Pūlea le le tātou ia ma o tātou ma whauwhaunga ma o tātou ma natunatunga. O le tātou taimi ua tūlai mai le taimi nei, ua 5 minute te ei le tūlai 5, ia ua toi tasi fo I minute ia le tūla o tutoi o le au nanga ma le tautua, ia I lau polo kalama le mapu mai I whale nei. O le alawa ua ai atu I le whale, o le ua ngai ina susuru wha sei mai I le la e pi fōlinga o le angoto atu le la, ia, o le alawa e tū mai le tātou whale o lo whai e le tātou wha soanga ma le mapu mai fi au mga luenga, ia me se fo o tua sivi mamao, ia sa tautuai ia au nanga fo ia I lātou o whiangai ma le whare tautua, ia I le tausinga o ainga, me se fo o le tāpenanga o ngā o ngā uma o le sa, ia me se o tau I nā I Samoa, New Zealand, Australia, ia o atu ia I le tātou polo kalama I nei vaenga o le aso, ma lo le so I fōnui o le mauatala o le alawa e tāpena le polo kalama fo I maunisi o sui longa o le tātou o tunu I Samoa ngalua, ia I tātou I tutuila, me se fo I tātou mai I pia, ia I ona sui Filifilia o lo o alala I tutonu o le nei malo tele o tātou ia. Man, ia awanoa, pe o le awanoa lea o te whai atu. E leo toi mamao mai ni vai aso, ia ona wha mauturo o leo le tātou taimi ma le tātou malo le na amtaina le tātou polokalama I le aso ntuanai. Ia I lona o mai se I whai maisa na wha amtalanga. Ia I le o onga o ia I le tau mawhainga. Ia mo se fesoa soani o alo ma whanau o le tātou o tunu. Ia o lo o alala I Australia mo ngā ruenga wha avai taimi. O le si foi mea ta wha longo atu ia I o isi minista o whea ngai malea foi mata ngā ruenga. Ia ona o le tūlanga foi le watupu I kamase ia mi milo a koa ia I o le aunga o le alu ma le ia a ese lo le mea wanga ia I le wha moe ma le wa o le ngata o tau le a wha pia fo I tūpa o tamai tai ma tina. Ia le alawai longo pui li ofisa whaasara lau o le tātou o tunu ma soa ni atu fo I le media le tātou o tunu. Ia e toi e tiu mata le upenga ma toi wa ai lo loto I Filifilinga ma tau mawaenga sa whaia ma ainga. Ia o taito o lua fo I ma whanau. Ia ai tu ua le atunu ai whai malangatu I nā atunu e no masi ma tau mawhai e ati na e mai ai le nonofo tāpua I o mātua ma ainga o taito o lua ma whanau. Ia I tutono le tātou tunu I Samoa. Me lea, ia o le polokalama fau tua fau I le nā ia le si ufonga o le tai au fau ia le polokalama o le mapu mai I whale nei. O tō umalawa o lo o mawhatia ma puapua ngātia ina e meise fau I le nei vai taimi I mai le whai ngofie. Ia, te tālo alau polo kalama ina I alofangia I le atua o ala o tonga fitinga, ala o sairinga wha malo longa o whenga iei malo tō mamalu mawhatia. Ia, tātou te tabu whai wha lango lava I le atua, malana wha malo longa mana. Nuia fo ia le angatu o tātou tutonu o nei atunu o tātou ia, mo malo longa o le sapati ia tae au. Ia, e taritonu fo I o le nā ua whaito o na inga, ia mei se fo I o le awa uli I le nei taimi ia tātou I Samoa, whapea New Zealand ma Australia. O lo o manuia mea uma I lo mātou fo I no nofo I Amerika nei, ia to a malia fo I le eini, pauale o le mea, ia o nai a inga ua whea le maliu maleoti, ia o le pule whaito atasi lea le atua I le tau pule whaatasi ma tātou. Wale mea ia o tātou maua lea nganga whaafitai lea tu. Ia o loo a mia tai tō tasi, ai tutoe pēr tātou I tō tele. Ia, tāta hatu o tātou musika ia awa ia loo tō mamalu, ma le whaafonga anga I nei vaenga o le aso. Dole General, so gas ngā le maa. Ia gas ari kuafo, kia le mea. Lue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lue melo lima, melo lima, melo lima. Lue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lue melo lima, melo lima, melo lima. Ah.
Ai, ua ke whai mea ika. Pio se lapata inga le lei fo i lea mai lea fo i tu spese. Ka whai e whala i titi whai mea ika. Ta whao fia mai aua ta whao wha maka ika. Mana tua le whanguasia mo uto uma o e le i o atu iai ia le au nanga ma le tautua a le nei whangu so ni tele mo so se itu ai ngase wa afiai o tātou tangata. Ia, wala awane i numela lea 5 ono lua fitu o no lua. 5 ono lua, tolu fitu o ono lua. 5 ono lua, tolu fitu o ono lua. Tali mai lava e lea talina, ia, a mata lo iai mau fusili whaapitoa, ia, mo le tūlanga o iei le tātou vai fiso soani e pe o nautou mai moina, ia o taulongolongo atua i lava le tātou atunu i lunga o polokalama alau si ufonga o le tai au fou. Tūla mai tātou taimi o sumare 8 minute, sumare 7 minute, te aile i tūla e 5, ia, te tono o la ua po o tāle i tūla e lua po le tasi i Australia, ia whapea fo i New Zealand. Ma lo le tawatai, ma lo hoi le whengai masau ninga o le nei aso, ia le nganga mawalunga, ia o tātou lantutusa, ia i le soifua lau le leima le manuia o le tātou tunu i so sa mea o tō walala mpapa au. Ia, tātou pese lava nei e tātā tu e whaatoa while muai, ia tāpenanga o le asusa, ia meise fo i la tō o mapu mai wheau mga nuenga, ia whaanofu while muai, ia wheau matiu te sa whenga iai i le tai awa na le lase i o mai nei vaenga o le aso. Pese lea mo tātou tātai natu. Si ai no futota si Nailo no polonga Si ai le tu maya Atu ia oe If I le tu ina naunga ulolanga Upu matala Wapolonga fule mafaufau Sa ofa betu mawalo walofa Aolenei Ua moni lava tala tangata Ule misi ale vai ia oe Ile fale tifanga Tota si Nailo ole no for polonga Isili aile tu umaya Ai tu atu ia oe If aile tu ina naunga ololanga Time in maso e teu suposa wafia Wale mautono foi se mafutanga Esili ele famuta Awa wa mawale fa ai unga ole ata Ole atu ia oia Ole asulu foi olova Tota si Nailo ole no for polonga Isili aile tu umaya Atu ia oe If aile tu ina naunga
atu le nofo to atasi. Na ilo le nofo polonga. Ia, o le tangi fasa fo lea li nei uso pese ia I tu inga mafutanga o fo ia I lea fai mai siri mamau a kuare ngofo ko akasi ngai lo le polonga ia ai te ilo ele I fai ele atua tatou tau te nofo taito atasi na fai ele atua tatou ia no nofo fa atasi o le tamama le tina awalane I laualunga I ate autou ia le tangifasa sia li pese ia o whainga ia o mawhauwhaunga whaatusi pese tatou teo avangi mai ia mawhauwhaunga me whai o na sufi mai ia langona o tangata whaalongolongo ai o le whaamoemoea ia ne ai awane I fiu ele le sidi nofo to atasi e sidi nofo to lua ma fe alfani ia ole na ilo le nofo to atasi ia ai ko kuri loa ia lo na fa la vela ngar kama nofo ko kasi nga fa o aso ia la ki foi pa o le fa fa pe nga happen le kai au le valu kai for kasi le udi ia o marola le upuna le fe mai sidi atu le nofo to tasi le no le polonga ia o la li si meso ia ke ia le ai nga ku amula ole fainga na o sia tatou mea le fo ua au mai le fina ngalo sunga li pese I fale nei ia ma lana fa soa I le tatou mapu mai I fale nei ia na tautua na ma tatou ia whawhilo ia tu inisi o tatou tunu o lea ua mwhai ona mafuta mai ia le tamaitai o Helen alo ulunga ono ia manua tangaloa whamalolo soifua whawhitai ia lea ua mafuta mai fo I nei vaenga o tatou polokalama o whaanga solo atu tatou whaamoe mafuta I lunga o pea ole ea malo lava le tau atai malo fo soifua Manuia I nei aso e iei nisi na vala au mai I the state siero ia te ue winga I le vai whaamatala ina fo ila ia tūlanga o le vai malona tau ma ia no saula ne o whaalongolongo fo I ma ua fo I nisi o saili mai le mana maanga o le tau o le vai fai mai o saili anga I le mea o ia e fast food ta la ma mena mana ia I le mapu mai fale nei ia au mai sa o le fesidi I fale nei e avatu le tali e le ngata ina whaamalie ma whaamala malama inai ia le tūlanga o lau sa I ngā vai o whai ia o le tātou porokalama o le nei aso ia le manatu o loo anga le leipea le atua I loutou ono sa I le tātou porokalama whaanga solo le lea ia tātou pese lea ia au ale whaatoa fi le muina o le tātou mawhutanga I nei vaenga o le asto nai aso sfuru maleiva o le masina o February ina ua tūlai mai toi 5 minute ona afa lea o le itu lai 5 lau le tio whaalongolongo si ufonga o le tai o fau ma le au nanga tautua a lau mapu maia I fale nei musika lea mo tātou le nei vaenga le aso
mangalo ai le pasatele Wala vai alea Se masu umasele Aluia osungae Bafa apete tele Ole apa isina ifutu Uele hai lavandisi No uela patau chino wa ufama mulu Usilamona na E auma John will fatu Hey Uia oetea Ole apa isina ifutu Uele hai lavandisi No uela patau chino wa ufama mulu Usilamona na E auma John will fatu Hey Uia oetea Si havano Lele ilena Ete ave ai uloa lofa Molina fotingata Mafai Olelua aima Lemma faina e au na Sumai ni atu selua Aele olongana oye oa Wale tasia ishe tamalo Ole apa isina ifutu Uele hai lavandisi No uela patau chino wa ufama mulu Usilamona na E auma John will fatu Hey Uia oetea Ole apa isina ifutu Uele hai lavandisi No uela patau chino wa ufama mulu Usilamona na E auma John will fatu Hey Uia oetea Ole apa isina ifutu Uele hai lavandisi No uela patau chino wa ufama mulu Usilamona na E auma John will fatu Hey Uia oetea Ole apa isina ifutu Uele hai lavandisi No uela patau chino wa ufama mulu Usilamona na E auma Fo isina I futu. Ia, ua sau fo malelangona o le whaamamulu. Ia, o tanga ia, o mawhauwhaunga lava ia. Sunga ia tailongo I pule, ia, ilana pese mātango fia fo, pe o nautou whaafonga, ma tātou whaalongolongo ia I nei vaenga, ia, o le tātou whaasaunga, ma le tātou mawhtanga I lungo pia o lea fo isina I futu. Ia, tātou mafuta I fo I ma tātou wa ia se aso mātango fie, to fi le mu mea uma, ia, langi le lei, ia, ai me se fo I o le fe whaasoa I o le malulu, ma le vevela, ia, I le taimi e mo'omi ai e le tangata soifua e pe o mātou fo I nei, ma nei le mātou tau I nei, e tari tonu fo I o whapena, ia, I tūlangi ma nisi tu o lo o alala mpapa oi, ia, lo tātou o tunu. O le tūlanga o le tātou polkalama o le nei fo I aso, ma le tātou mawhitai lunga o pia o le ea, ia, e iai le whaamoemoe o nisi polkalama o lumanai, ia, whaata oto atu ai nisi o fuafua ngā lua lumamao o le tātou polkalama, ia, ina ia mwhai pia o na so o atu lau, ia, tūlanga o le au nanga e whea ngai maloutou mamalu, ia, I le polkalama lava le nei, a le mapu mai I whale nei, o iai nisi o le tatou le e pe fōlinga mai o lo saunoa mai I le ai
e le o watu alawa nisi tūlanga o le tātou polo kalama whapea o whaaseaina langa fo o le finangalo sa o loto o le tangata o le mea le nā whea ngai maia. Pauale me le whai e le polo kalama lātou ma le ofisa whaasara lau. Ia o le tuu mumusu ma le tuu alalo ia ma watu le whautuanga leanga e te tau maono mea le nā i lo tātou vāna nofo i le whapea o le a whaalongolongo tua lesi o le a pa uatu lesi i se ori ma ia ai nofo a o le tātou ngā luenga whai whaatasi o le whelangolongo mai whaasoa i ma whelawea i tātou. Ia o le tātou ngā solonga nā o le tātou polokalama ia le utu lai maito e luas furu ma le valo minute ia o na mai a fo le o lau tautua ia me se fo o le o nanga mo le fo le whaafitai le sunga le whaatonu ia mo le lango suaina ma le insinia ina o tātou musini ia o whea ngai ai ma le tātou tāpo inga i le neia fiafi ma le tātou mawhitanga i lunga o peau ma ngalo le ea. Tātou pise lea ia o tālia ia si ui o tātou wha moe i le so. Falange ngalo
tama o tuna vai lua I le whaitauina o le pi ia ai te whaasoso me marka mo koe aru ore na ai whai ui le a tō TV ea po lea ele mele na tau mo ele tamatu spesi e se le mana ia whelanu lanu wai o whātunga ma musika ma mawhauwhaunga ia e te a ia le vai ma le fia moe o le isi ia ai wa ai solo I te whalangi o le fiafi ia po le ale mea e tau na whai o le manatu wha moe alea o le tātou au nanga ma le tautua ia o le te talape o le awa noa au alo tau wha whonga anga ia I se mea tau te whina ngaloai e mesi fo ia le ngā solonga o le tātou porokalama e aru I luma ia o le a tau mwhai lava e o mai nisi o vaenga tā ua o lo tapena mai ia ina ia tilo I le tūlanga fo lea ia whaatau o ina pea I tātou uma le tātou ngana whaasoa I le tātou porokalama e peifuila o le mapu maia I whalinei nei vaenga o le aso fia lava o lewa vai atu e tele ia tangata o le tātou tunu o le mafuta ma whailo I mai I lunga o penga te whailangi ia me se fo I nisi mafuta ma mao mai lava I le ngata o Samoa ia Australia o New Zealand ma so se tafa o lo au mawai nisi tama whanau o le tātou tunu ia o lea lava e vai atu ma le anganga fia ia o lo whaina e le atua ia loto wau mau ina nisi fo I lunga o waa ia ma nisi no fuanga e o lava ia te auto o I tafa o taua ia auto maua mai ia whaasau launga ma le au nanga a le lau liti o fo ia mātou te tono o naianga le leile atua I loto so I fua au mawai ina atu no ia o le tātou pese le tātai natu ia tālia I le taimi fo I e tātou te tau mawai ai ma tu uai le menei ia le wha moe wha wau o le tātou porokalama le tio si ufonga o le tai au fo I le fiafi tātou pese le tātai natu No fo ita totasi ma ova atali uta alingo le po pulato il po nisa ma fa petu nia Manatu ipusa fire Be o mata seata Starting Tafono lipo Tapimawa se malolo Ua
ta ole lofa e o ona e tina ele ai ele toe foi mai ele toe ai sabupu e pai ua e tu ua ua tinga ilo ufatu ole taunu ngamale iunga ota ua tofa. Sa o ala sa peru ki pilua i lole mafutanga le sunga le li pese. O fa ato fa mai le sunga le li pese. Ya, o fa sanga lava lea o le matangi fe a veai, ya e me se fai o fi sanga angi tau o fiafi, ya e fa no fo le le iei, ya ngā solonga o fe au matiute, ya a lo tato o tunu i so se tafa o alala ma papa awai maua mai e tatou whaasarelunga. Ia, e pei ona mori mawatu le tūlanga o loo iai mātou i nei, ia, o le anga le leile atua ma mātou maua le lau fie, to fi le mufo i tā penanga mfofuanga o le fiafi o le astronai, ia, aso sfulu ma le iwa Februari ina ua to e sfulu ma le 5 minute, ia, ona tā lea o le itu la ono ia a tafu le tu lai ono i ona fa mutai le o le tautua ma le o nanga a lauto o ona fa tau va i nei aso ia ma tatou toi tapa i fo i te mi o mua ai ka nga mai na ia tatou pespesenga ni fo le fa to am fai ona mafuta mai le nei va nga o le aso ia ma lo le tau ata i ma lo fo i le anga le fo i tu langa o tapinanga fo fuanga ia nisi fo i o tatou uso a inga ia anga le lei mai le atua mo tatou uma ma soso ni mai mai pero na file mo e leo ina i tatou uma a tatou pese lea mo le fafunga anga le tatou tunu uri ne fiafi. Well, I remember a long time ago in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yeah malmako ay nga ako, malama.
big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My Ingilisi is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the fa'alave. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana se ufonga mali ia stas foi otomali I longa o le musika I tono le tatou tunu sunga ia te rong Fanana Gray ia stasio na tu singa ma na pese ia ua o tu Filifilia ma fa fonga so ia I lunga o pea o ngalunga le ea tatou anga I le mua tu lava ia toe se furu ma le tasi ia toe suru minute ia ona tā leo le tu lai ono tā leono ia ona fa mutai fo ile ia le vaenga o le tautua la ofisa fasa lau si ufonga o tai o fo ia le polokalama ia ale mapu maia I falinei nei fo I vaenga o le astro nai o loo tatou wa ile mua tu I fafo ia I le fa afu le mu mai o le pongsa ia o mau mali atu le mana malama mai fi au matiu te whenga I o le nei fo I aso Manuia tele le sauni atu o le tatou o tunu fo I whainga maro longa I le ngata o le afiafi ia ae mese fo I o le sauni atu ma le tāpenanga ia mo le anga I atu I le whainga sauninga ma tāpua inga I le atu o I le aso atae ao ia ae whaafunga mai ia toe tātou le tātou pese lea ia atonu e wheu malava ma le tātou taimi o tutoi nei ia ona tawalunga fo I lea o le tātou polokalama mafuta I lunga o pea ole ea I staimi o mori ane whaafunga mai le pese lea mo tātou Humble beginnings. Te mana tualo tu money
The skin on you doesn't matter, or the languages that you speak. You always be Samuel, yeah. Even though you're far away, they will know who you are. By the way that we live day by day, your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Samoa, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e no watu pele lo be feo le ni ke lo be te mo na ina ile le fatu ya e mana tua upu o tatu tua a se fai mai e lo le tamale i lana tu o lana savana malana tau ia le fatu a o ia lo fai so se tangata ia aua ni tan mia lau fa alo ala le suma lio leo langa le ni ma ia mana tu ia fa mua le tu i leo matatu te fai awa pe e te le tu e fo e mai i lo fanua la lo wa ia aua ni ngalo o oi o le Samoa mon Alopopo inga na ma tu umusu rena ia leli o Vania Toloa mai stasio na fatunga ia Samoa mau popo mai ia e whapena lava ia mawhauwhaunga ma whaanau matinga o mawhauwhaunga whaatu specia tama maalo whaanau o le tātou o tunu ia i tūlanga e whaamemelo ai pe i le ingoa o lo tātou o tunu e pele i o tātou loto ma mawhauwhau le tātou Samoa. Ia ua tātou tini taunu mai nei to e 3 minute ia o na tā leo le i tūlai ono. Ia ua manatu foi ia o le a wha mo tātou i ia se unanga foi ma se tautua ia lau au na whatau wa Samoa e meise o le polokalama a le siufonga o le tai au fau nei aso ia lau mapu mai i whali nei ia ma ia i lawa le anganga maualunga ia sa whawhiawhia ina whaatasi i tātou ia i langina ma musumusunga a whea ia pesepesenga ma taulangilanginga sa tātou whaalongolongo ia
ia a o momoli atu aua ia le whaasausauga ma le whaafongaanga le tātou tunu i so se tafa ia ai le itu ua fo ia le menei ia e momoli atu le whaamalo ma le whaafitai ia te outou malawa o mwhai o na mafuta mai lunga o pēo le ea ma lango ina le nei pol kalama o le mapu mai i whale nei e iei le manatu maulonga ia tarsi e lofa o le atua e mori o lo soifua ma so matowola ia e aulia le sa tai ao i tapo inga ma sauninga i le atua ia e mai se foi o le nama ia so fou ia i whaiva malama sina ese whea ngai ma le mamalu o le tātou o tunu ia o le a foi se upu ma se tala ua le tautamali ma ua pa o papaina i lau whaafonga anga ma langonaia ia mātou te a valvalusia pea o le whau i lo fina ngalo nganga maulalo ia e mwhai o nau i mangalo i nai le au na whatau waa ia a o tātou fisanga ia i lunga o pea o le ea i nei aso ma le polo kalama o le mapu mai i whale nei tautua nā ma utau ia tūlanga tau o manga o le tātou whenga i so se mea o tātou na nofo maumawai ia anga le leile atua vai lo tu saina so tātou manuia whaatalo wha o i wha tō whaatu fo i ta māmtina mātutua ia o i lato uma o whaatau tō lia i mai ia a o lo ki mai pea ia lau telefoni ia po au ala fo i o maua mai eni nifso ta inga anga le leia tu le atua mai se fo i o a inga o lo ua po mo po ngatia ina maufitia i le au po ngisa ma wha amalu malui fo i ai ia loi mata o le malingi, loi mata malingi ma le tangi ia ona o mafutanga o tatala i le oti ia o atu le wha mai senga le anganga o le atua mo oto malawa o le nei vaenga o le fiafi ia o lautou o una whatau wa leo whae te manu ia tautua ina lautou mamalu i le nei aso ma le polokalama whengai a le mapu mai i whale nei pese lea ia e tau alunga atuai ia le tātou mafutanga i le nei vaenga o le aso ia le tau alanga Solomona ma tua whaso i fua Samoa Manuia le weekend. Le tau alanga a Solomona e whaatatau i le alofa e le mawhai e vai e te leona tine ia ese o le uo i a so uma a o le uso i a so vale na ole Samoa
Goodbye, my Feleni, ole aotea. Ola ole vasa, neli e pole i belefi. Ei ngalo mai samo, si o ta ele ele. E mana tua vai pea, le au pase. Oh, I never will forget you. Samuelu atu. Oh, I never will forget you. Samuelu atu. Say, for my son.